today's lesson is a BAE402, the calculus, and the method 303. So the lesson topic is a gamma function. So the gamma functions equation can be written. Gamma function is we integrate the e power minus t, t power alpha minus t dt. So we integrate 0 to infinity. So this the value will be the gamma function. So the equation for the gamma function is gamma function of k plus 1 is equal to the k factorial. So for the factorial, 5 factorial is a 5 multiply 4 multiply 3 multiply 2 multiply 1. So this is the factorial function. So we write down as a gamma function. So gamma function of k plus 1 is equal to k factorial. Gamma function is equal to the e power minus t, t power alpha minus t. So we integrate 0 to infinity. So this is our gamma function. The next one will be the Bessel equation. So Bessel equations we write down the format of the Bessel equation. The Bessel equation is a squared y dash plus xy dash plus a squared minus v squared y equal to 0. So this is the Bessel equation. So the Bessel equation is that the format of the function is a squared y dash plus xy dash plus a squared minus v squared y equal to 0. So this is the format of the Bessel equation. So the generalized equation, the generalized solution for the Bessel equation can be written y is equal to h power gamma. So we add summation n 0 to infinity c2m h power m. So this is the equation and the answer for the Bessel equation. So for the Bessel equation, we write down the generalized the coefficient c. So cv is equal to 1 divided by 2 power v and gamma function v plus 1. So this is why we write down the gamma function equation. For the gamma function equation, j and h and the j minus vh, those are the generalized equation format for the coefficient of the gamma solution. So the j and h is equal to h power m summation m 0 to infinity. So minus 1 power m multiply h power 2m divided by h power m plus n multiply n factorial multiply m plus n factorial. So this is the j and h generalized the equation of function. Similarly, we also can write j minus vh is equal to h power minus v summation m 0 to infinity. So minus 1 power m multiply h power 2m divided by h power 2m minus v multiply m factorial multiply gamma function of m minus v plus 1. So those are the Bessel equation and the gamma function, the generalized solutions are formulas. Now,အခုဒီနေ့တင်ပြမှာတော့ဗာလဲဆိုရင် the BAE402 calculus ဒုတိယအပတ်ဖြစ်တယ်။နောက် math 3လဲအကျုံးဝင်တယ်။ gamma function တွေအကြောင်းပြောမယ်။ gamma function ကဘယ်လို function မျိုးလဲဆိုတော့တော့သူ့ညီမချင်းရှိတယ် e power minus t t power alpha minus 1 dt အဲ့ဒါဟိုမှာ0ကနေ infinity က integrate လုပ်လို့ရှိရတဲ့ function မျိုးကို gamma function လို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒါ gamma x ရဲ့ညီမချင်းဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့ gamma x k plus 1ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် k factorial နဲ့ညီတယ်။ထို့အတူ Bessel equation ကိုရေးလို့ရတယ်။ Bessel equation ကတော့ဘယ်လိုပုံစံရှိတယ်လဲဆိုတော့ h square y dash plus hy dash plus a square minus v square multiply y equal to 0. အဲ့ဒီညီနာချင်းပုံစံဒီ Bessel equation ပုံစံဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီကမှဆိုရင် yx ကဘယ်လိုညီလို့ရေးလို့ရလဲဆိုရင် h power gamma တို့ summation က n 0 to infinity ပေါင်းမယ် c2m h power m လို့ရေးလို့ရတယ်။ cv ကဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် 1 divided by 2v နောက် gamma function v plus 1လို့ရေးလို့ရတယ်။အဲ့ဒီမှာ j and h နဲ့ j minus vh ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကဘာလဲဆိုရင် gamma ညီမ gamma function ကိုတွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်သုံးရမယ်ကိန်းတွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ j and h ရဲ့ညီမချင်းကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် j and h ညီမချင်း h power m တော့ summation n က 0 to infinity ပေါင်းမယ် minus 1 power m အမြောက် h power 2m တို့မှာ h power m plus n နောက်ပြီးတော့ n factorial နောက်ပြီးတော့ n plus n factorial နဲ့စားမယ်
ထို့တူပဲ j minus vh ကလည်းပဲဘာနဲ့ညီမလဲဆိုရင် h power minus v သူက summation m က0 to infinity တိပေါင်းမယ် minus 1 power m အမြောက် h power 2m ပြီးတော့မှ h power 2m minus v m factorial ပြီးတော့မှ m minus v plus 1နော် gamma function နဲ့စားတာနဲ့နော်တွက်လို့ရတယ်အဲ့ဒါပါလဲဆိုရင် gamma function နဲ့ Bessel equation တွေရဲ့နော်တွက်ရမယ်ညီမချင်းတွေနဲ့သူတို့မှသုံးရမယ် gain then we will continue to solve the Bessel equations. So the Bessel equations are d by dh, h power v jv a is equal to h power v jv minus 1 h needed. So d by dh h power v jv is equal to h power v jv minus 1 h. And the next equation, the d by dh h power minus v jv a is equal to minus h power minus v jv plus 1 h. And then we also got the next equation, jv minus 1h plus jv plus 1h is equal to 2v by h jvh. And then another one is jv minus 1h minus jv plus 1h equal to v j dash vh. So those are the Bessel equations formulas. So then we use those formula and then we will solve the problem. The problem is given. Proof. J3a is equal to 8 by a square j1h minus 4 minus h divided by h j0h. So that from the equations we have to write down the equation. The equation, general equation is jv minus 1 plus jv plus 1h equal to 2v divided by h jvh. So this is the general equation. So that in this general equation, we substitute v equal to 1. So we substitute v equal to 1, so that will be j1 minus 1h plus j1 plus 1h equal to 2 multiply 1 divided by h j1h. So therefore we got j0h plus j2h is equal to 2 by h j1h. So this is the equation 2. And then we also solve for the j2h. So j2h is, we have to put the v equal to 2. So that in the equation, jv minus 1 plus jv plus 1 h equal to 2v by h jvh, we substitute the v equal to 2. So that j2 minus 1 h plus j2 plus 1 h is equal to 2 multiplied 2 divided by h j2h. So therefore that we got the j0h plus the j3h is equal to 4 divided by h j2h. Then we can write down the equation, j3h is equal to the 4 divided by h j2h minus j0h. Then we substitute this the j2h value. So j2h value is equal to the 2 by h j1h minus j0h. So we substitute. Therefore the j3h is equal to the 4 divided by h in the bracket 2 by h j1h minus j0h close bracket minus j0h. So we open the bracket and resolve. So that will be the 8 by h square j1h minus 4 by h j0h minus j0h. So finally we got is 8 by h square j1h minus 4 minus 1 4 minus h by h j0h. So this is as we can prove that that's a Bessel equation. အဲ့တော့အခုဆက်လက်တင်ပြမှာတော့ Bessel equation တွေဖြစ်တယ်။ Bessel equation တွေမှာဆိုရင်ညီမျှချင်းတွေရှိတယ်။ညီမျှချင်းတွေကဘယ်လိုပေးထားလဲဆိုရင် d by dh h power v jvh ညီမျှချင်း h power v jv minus 1h နောက်တစ်ခုကတော့ d by dh h power minus v jvh ညီမျှချင်း minus h power minus v jv plus 1h နောက်တစ်ခုကတော့ jv minus h plus jv plus h equal to 2v divided by h jvh. Now to go to jv plus 1h minus jv plus 1 g minus 1h plus minus jv plus 1h equal to v multiply jv dash h. So အဲ့ဒါပါလို့ဆိုရင် Bessel equation တွေဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီ Bessel equation တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့နောက်ပု္ပ္ပာပြမှာဖြစ်တယ်။ပု္ပ္ပာပါလဲဆိုတော့သက်သေပြရမယ်။ j3h က 8 by h square j1h အနှုတ်4 minus h by h j0h နဲ့ညီချောင်းကိုသက်သေပြရမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီသက်သေပြဖို့ကတော့အခြေခံညီမျှချင်းတစ်ခုရေးမယ်။ဒါတို့အသုံးပြုမဲ့ညီမျှချင်းဆိုရင် jv minus 1h အပေါင်း jv plus 1h ညီမျှချင်း 2v by h jvh အဲ့ဒီညီမျှချင်းကိုအခြေခံမယ်။အဲ့ဒီညီမျှချင်းအခြေခံပြီးတော့မှအဲ့ဒီညီမျှချင်းမှာ v တန်ဖို့1ကိုအစားထိုးလိုက်မယ်။ဒါဆိုရင် j 1 minus 1h အပေါင်း j 1 plus 1h ကဘာနဲ့ညီမဲဆိုရင်
2 multiply 2 divided by h j1h နဲ့ညီမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် j0h အပေါင်း j2h ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် 2 by h j1h ဆိုတဲ့ညီမျှခြင်းတစ်ခုကိုရတယ်အဲ့တော့ j2h ကဘယ်လိုရလဲဆိုရင်j0h ကိုဟိုဘက်ပို့လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် 2 by h j1h အနှုတ် j0h ဆိုတဲ့ညီမျှခြင်းရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီပေးထားတဲ့ညီမျှခြင်းဖြစ်တဲ့ jv minus 1h အပေါင်း jv plus 1h 2v by h j0h ဆိုတဲ့ညီမျှခြင်းနေရာမှာဘုံကို2ကိုအစားထည့်လိုက်မယ်အစားထည့်လိုက်တဲ့ဆိုရင်j2 minus 1h အပေါင်း j2 plus 1h ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်2 multiply 2 divided by h j2h နဲ့ညီမယ်အဲ့ဒီခါဆိုရင်ဘာဆက်ရမလဲဆိုရင် j0h အပေါင်း j3h ညီမျှခြင်း 4 by h j2h ရမယ်အဲ့တော့ j3h ကိုပဲဘယ်ဘက်ထားပြီးကျန်တာအကုန်လုံးညာဘက်ပို့လိုက်တယ်ဆိုရင် j3h ညီမျှခြင်း 4 by h j2h အနှုတ် j0h ဆိုတဲ့ညီမျှခြင်းကိုရမယ်အဲ့တော့ j2h ရဲ့တန်ဖိုးကတော့ပထမတွက်ဆက်ပြီးပြီ j2h ကဘာနဲ့ညီတယ်လဲဆိုရင် 2 by h အမြောက် j1h အနှုတ် j0h ဖြစ်တဲ့အဲ့ဒါကိုစားထည့်လိုက်တဲ့ဆိုရင်4 divided by h ဝိဇ္ဇာကွင်းပိတ်တဲ့ဘာရှိမလဲဆိုရင် 2 by h j1h minus j0h ပြီးတော့မှ minus j0h ဖြစ်မယ်အဲ့တော့မြောက်တွင်းလိုက်မြောက်တဲ့ဆိုရင်8 by h square j1h minus 4 by h j0h အနှုတ် j0h ဆိုရင်နောက်ဆုံးဘာရမလဲဆိုတော့8 by h square j1h minus 4 minus 1 4 minus h divided by h j0h ဆိုတာရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် j3h ရဲ့ညီမျှခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့လိုချင်တဲ့ j3h ကိုသက်သေပြလို့ရမယ် And the next topic will be the Laplace transform. So Laplace transform is similar to the logarithm. So logarithm, by using the logarithm, all the multiplication becomes the addition and then all the division becomes the subtraction. So instead of that you multiplying by applying the logarithm, you can add the functions. In the meantime, instead of this dividing by applying the logarithm, you get subtract. So Laplace transform is also there's a similar function. Integration is similar to the multiplication. So that we use a Laplace transform, so all integration began the multiplication. And similarly, all differentiation began the division. So the Laplace transform function can be written. The formula is fs equal to integral function of 0 to infinity e power minus st ft dt. So this is our formula for the Laplace transform, the generalized function. Therefore, we also can write Laplace transform the y is equal to 1 divided by s. So the Laplace transform equation is fs equal to integration 0 to infinity e power minus st ft dt, and Laplace transform the y equal to 1 divided by s. So those are the Laplace transform equation. And then based on the Laplace transform formula, we will solve the problem. The problem is find the Laplace transform of ft way where the ft is equal to e power at t greater than 0 and a equal to constant. So that we write down the equation. And Laplace transform of ft is equal to Laplace transform of e power at. So that the integration 0 to infinity e power minus st multiply e power at dt. So that will be integration of the 0 to infinity s minus a t dt. So that we got e power minus s minus a t divided by minus s minus a. So the lower limit 0, upper limit will be the infinity. So we substitute. So that when you substitute the infinity, so the function we got a 0. When you substitute a 0, so the value we got a minus 1 divided by s minus a. So that will be the 0 minus in the bracket minus 1 divided by s minus a. So we got 1 divided by s minus a. So this is how we can prove the Laplace transform equation. So the ft equal to e power ad. So we can find the Laplace transform. The answer is 1 divided by s minus a. And therefore that we use a formula. Laplace transform the aft plus bgt is equal to Laplace transform ft a Laplace transform ft plus b Laplace transform gt. So that will be the afs plus bgs. So this is a generalized formula for the Laplace transform. Now,အခုကဆက်တင်ပြမှာတော့ Laplace transform ဖြစ်တယ်။ Laplace transform ကဥပမာပေးရရင်တော့ logarithm နဲ့ရှင်ပြီးဥပမာပေးမယ်။အဲ့တော့မြောက်မဲ့အစား logarithm ရှာခြင်းအပြင်ပေါင်းပြီးတော့တွက်လို့ရတယ်။ထို့အတူပဲစားမဲ့အစား logarithm ရှာခြင်းအပြင်နှုတ်ပြီးတော့တွက်လို့ရတယ်။
Laplace transform အသုံးပြုခြင်းအပြင် integration တွေကိုနော်မြောက်တဲ့ function multiplication နဲ့တွက်လို့ရတယ်ထို့အတူပဲ differentiation တွေကိုလည်းပဲစားတဲ့ function division နဲ့တွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်အဲဒါကြောင့်မလို့ Laplace transform ရဲ့နော်သူညီမျှချင်းကဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုရင် f ရဲ့ညီမျှချင်းဆို e power minus st ft dt ကိုတုံများကနေပြီးတော့ infinity integrate လုပ်လိုက်ဖြစ်တယ်Laplace transform တစ်ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်တစ်ကို s နဲ့စားတာနဲ့ညီမယ်အဲ့ဒီညီမျှချင်းတွေကိုအခြေခံပြီးမှပုံစံကိုတွက်မှာဖြစ်တယ်ပုံစံမှာဘာပေးထားလဲဆိုတော့Laplace transform ft ရဲ့ Laplace transform ကိုရှားမယ်အဲ့ဒီကမှာ ft တန်ဖိုးသည် e power at ဆိုတာဖြစ်နေတယ်t တန်ဖိုးရဲ့3များတဲ့ကြီးမယ်အဲ့ဒါရဲ့ Laplace transform ကိုရှားမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုညီမျှချင်းရေးလိုက်မယ် Laplace transform ft ညီမျှချင်း Laplace transform e power at ဆို e power at ဆိုရင်တို့ integrate လုပ်မယ်0ကနေ infinity ထိ integrate လုပ်မယ် e power minus st အမြောက် e power at dt ကို integrate လုပ်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်တွက်လိုက်တဲ့ခါမှာ integration 0 to infinity e power minus s minus at dt ဆိုတာဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ e power minus s minus at အဲ့ဒါမှ minus s minus a နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ lower limit 0 upper limit infinity ကိုစားထည့်မယ်အဲ့တော့ upper limit infinity ကိုစားထည့်ခြင်းအပြင်တစ်ခုလုံးက3များချက်သွားမယ်lower limit ဖြစ်တဲ့0ကို s နဲ့မှာအစားထည့်ခြင်းအပြင်တော့ minus 1 divided by s minus a ရမယ်အဲ့တော့0 minus 1 divided by s minus a ဆိုရင်1 divided by s minus a ရမယ်အဲ့တော့လိုချင်တဲ့ function ကိုအဲ့လိုဒီနဲ့ Laplace transform ft ရဲ့ Laplace transform ကိုတို့အဲ့လိုတွက်လို့ရတာဖြစ်တယ် ft ညီမ e power at ရဲ့ Laplace transform ကိုတွက်လို့ရတာဖြစ်တယ် ft ညီမ e power at ရဲ့ Laplace transform ဒီ1 divided by s minus a နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ Laplace transform ရဲ့ညီမျှချင်းရှိတယ် Laplace transform aft အပေါင်း bgt ဆိုရင် a Laplace transform ft အပေါင်း b Laplace transform gt နဲ့ညီမယ်ဒါဆိုရင် afs ပေါင်းBGS နဲ့ညီမယ် The next one is I will present the table for the Laplace transform table. So that for the f equal to 1, Laplace transform f is equal to 1 by s. For the f is equal to t, the Laplace transform the f equal to 1 divided by s squared. For the t power n, Laplace transform is equal to m factorial divided by s power n plus 1. For the t power a, the Laplace transform f equal to gamma function of the a plus 1 divided by s power a plus 1. For the e power at, the Laplace transform f equal to 1 divided by s minus a. For the cos omega t, the Laplace transform f equal to s divided by s squared plus omega squared. For the f equal to sin omega t, the Laplace transform f equal to omega divided by s squared plus omega squared. For f equal to cos at equal to Laplace transform f equal to s divided by s squared minus a squared. For the sin at, the Laplace transform f equal to a divided by s squared minus a squared. So in this case, sin h is equal to the e power h minus e power minus h divided by 2. Cos h is equal to e power h plus e power minus h divided by 2. So those are the Laplace transform function. So therefore, we write down the Laplace transform. Laplace transform the f power n equal to s power m. Laplace transform f minus s power n minus 1, f0 minus s power n minus 2, f dash 0. So we write down the equation. So Laplace transform f dash is equal to the s Laplace transform ft minus f0. So those are the equation for the formula for the Laplace transform function. အခုဆက်လိုက်တင်ပြမှာတော့ဗာလဲဆိုရင် Laplace transform နဲ့ function တွေရဲ့ညီမျှချင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့ ft က1ဆိုရင်Laplace transform ft ဒီ1ကို s နဲ့စားတာနဲ့ညီမယ်ft က t ဆိုရင် Laplace transform ft ဒီ1ကို s square နဲ့စားတာနဲ့ညီမယ်ft က t power n ဆိုရင် Laplace transform ft ဒီ m factorial ကို s power n plus 1 နဲ့စားတာနဲ့ညီမယ်ထို့အတူပဲနော်ft ဒီ t power a ဆိုရင် Laplace transform ft ဒီ gamma function a plus 1ကို s power a minus plus 1နဲ့စားတာလည်းညီမယ်ထို့အတူပဲ ft က Laplace transform တန်ဖိုးဒီ e power ad ဆိုရင်နော်ft ရဲ့တန်ဖိုးဒီ e power ad ဆိုရင် Laplace transform ft ဒီ1ကို s minus a နဲ့စားတာလည်းညီမယ်cos omega t ဆိုရင်တော့ Laplace transform ft ဒီ s ကို s square plus omega square နဲ့စားတာလည်းညီမယ်sin omega t ဆိုရင်လည်းပဲ Laplace transform ft ဒီ omega ကို s square plus omega square နဲ့စားတာနဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ cos ad ဆိုရင်တော့ Laplace transform ft ဒီ s ကို s square minus a square နဲ့စားတာနဲ့ညီမယ် sin ad ဆိုရင်တော့ Laplace transform ft ဒီ a ကို s square minus a square နဲ့စားတာနဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ညီမချင်းက sin h ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် e power h minus e power minus h ကိုတစ်ခုလုံးကိုတင်းနဲ့စားမယ် cos h ဆိုရင်လည်းပဲ e power h plus e power minus h ကိုတစ်ခုလုံးနှစ်နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ Laplace transform f n ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် s power m Laplace transform f
minus s power n minus 1 f0 minus s power n minus 2 f dash 0 Laplace transform f dash d ဆိုတော့ဗာနဲ့ရေးလို့ရတယ်ဆိုရင် s Laplace transform ft minus f0 နဲ့ရေးလို့ရတာဖြစ်တယ် And then we will solve the problem. The problem is given. Find the inverse Laplace transform of ys equal to s plus 1 divided by s multiply s squared plus s minus 6. So this function is given, so we have to determine the Laplace transform, inverse Laplace transform. So firstly we have to write down the equation s squared plus s minus 6. So we have to factorize. So we factorize the s squared plus 5 minus 8, so that will be the s minus 2 and the s plus 3. So we call the factorization. And therefore, s plus 1 divided by s multiply s squared plus s minus 6. So by factorization, what you got is the numerator will be the s plus 1, denominator will be s multiply s minus 2 multiply s plus 3. And therefore we use a form, standard form. So that will be the a by s plus b by s minus 2 plus c by s plus 3. So this is equal to the equivalent to the s plus 1 divided by s multiply s minus 2 multiply s plus 3. So the a by s plus b by s minus 2 plus c by s plus 3, we make the combine. So by make the combination, what you got is the a multiply s minus 2 multiply s plus 3 plus b multiply s plus 3 plus c multiply s minus 2. Those are as the numerator, and the denominator will be the s multiply s minus 2 multiply s plus 3. This is equal to the right hand side is s plus 1 divided by s multiply s minus 2 multiply s plus 3. So that we equate there's two equations, so that we equate the numerator. So by equating the numerator, what you got is a multiply s minus 2 multiply s plus 3 plus b multiply s plus 3 plus c multiply s minus 2 is equal to s plus 1. So that we put the s equal to 0. By putting the s equal to 0, what you got is a multiply 0 minus 2 multiply 0 plus 3 plus b multiply 0 multiply 0 plus 3 plus c multiply 0 minus 2 is equal to 0 plus 1. So therefore the minus 6 is equal to the 1, a equal to minus 1 by 6. And we substitute the s equal to 2. So by substituting s equal to 2, a multiply 2 minus 2 multiply 2 plus 3 plus b multiply 2 plus 3 plus c multiply 2 minus 2 is equal to 2 plus 1. So therefore the b multiply 2 multiply 5 equal to 3, so b equal to the 3 divided by 10. And then put s equal to the minus 3. So that will be the a multiply minus 3 minus 2 multiply minus 3 plus 3 plus b multiply minus 3 minus 3 plus 3 plus c multiply minus 3 minus 3 minus 2 is equal to the minus 3 plus 1. So that's the c multiply minus 15 equal to minus 2. So c equal to 2 by 15. So we call this ABC value. And then we continue to see this next PowerPoint for this problem. အခုဆက်ပြီးတင်ပြမှာတော့နော်ပုံစံကိုတွေ့ရမယ်အဲ့ပုံစံပါရှာခိုင်းလဲဆိုရင် inverse Laplace transform ကိုရှာရမယ် inverse Laplace transform ကဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုရင် ys က s plus 1အဲ့ဒါကိုမှ s အမြောက် s square အပေါင်း s အနှုတ်6ဆိုတာကိုရေးထားတယ်အဲ့ဒါရဲ့နော် inverse Laplace transform ကိုရှာရမှာဖြစ်တယ်ဒါပထမဦးဆုံး s square အပေါင်း s အနှုတ်6အဲ့ဒါကိုနော် factorize လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် s minus 2နဲ့ s plus 3ဆိုတာရလာတယ်ဒါကြောင့်မလို့နော် s plus 1အဲ့ဒါကိုမှ s divided s multiply s square plus s minus 6အဲ့ဒါပါနေရေးမယ်ဆိုရင် s plus 1ကို s multiply s minus 2 multiply s plus 3နော်မြောက်ထားတာနဲ့ညီမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်သူညီမချင်းရေးလိုက်မယ်ပြန် form က a by s ပေါင်း b by s minus 2အပေါင်း c by s plus 3ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်ညီမချင်းညာဘက်မှာရှိတဲ့ s plus 1အဲ့ဒါကိုမှ s အမြောက် s minus 2အမြောက် s plus 3ဆိုရဲနော်ညီမချင်းကိုရေးလို့ရတာဖြစ်မယ်အဲ့ဒါကိုနော် combine လုပ်လိုက်တယ် combine လုပ်တယ်ဆိုရင် a multiply s minus 2 multiply s plus 3အပေါင်း b multiply s plus 3အပေါင်း c multiply s အမြောက် s minus 2အဲ့ဒါရဲ့ denominator ဆိုရင် m multiply s minus 2 multiply s plus 3ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ညာဘက်ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် s plus 1ကိုမှဘာနဲ့စားထားလဲဆိုရင် s multiply s minus 2 multiply s plus 3နဲ့စားပြီးတော့တွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် a
A multiply S minus 2 multiply S plus 3 about B multiply S plus 3 about C multiply S minus 2 啊，把那ညီ的所以 S plus 1နဲ့ညီမယ်။အဲ့တော့အဲ့မှာ S တန်ဖိုး3ရလို့အစားထည့်လိုက်တယ်။ထည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် A အမြောက်0 minus 2အမြောက်0 plus 3အပေါင်း B အမြောက်0အမြောက်0အပေါင်း0 plus 3အပေါင်း C အမြောက်0အမြောက်0 minus 2ကဘာနဲ့ညီလဲဆို0 plus 1နဲ့ညီတယ်ဒါဆိုရင် minus 6က1ဆိုရင် A က minus 1 by 6ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်။ S တန်ဖိုး2လို့အစားထည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်လည်းပဲ A အမြောက်2 minus 2အမြောက်2 plus 3အပေါင်း B အမြောက်2အမြောက်2 plus 3အပေါင်း C အမြောက်2အမြောက်2 minus 2ကဘာနဲ့ညီလဲ2 plus 1နဲ့ညီမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် B အမြောက်2အမြောက်5ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်3နဲ့ညီမယ်ဆိုတော့ B ဟာဆိုရင်3 by 10ဆိုတာရတာဖြစ်တယ်။ S တန်ဖိုးကို minus 3အစားထည့်လိုက်တယ်ဆိုရင်လည်းပဲ A အမြောက် minus 3 minus 2အမြောက် minus 3 plus 3အပေါင်း B အမြောက် minus 3အမြောက် minus 3အပေါင်း3အပေါင်း C အမြောက် minus 3အမြောက် minus 3 minus 2ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်ညာဘက်က minus 3အပေါင်း1နဲ့ညီတယ်ဒါဆိုရင်နော် C အမြောက် minus 15ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်ညာဘက်က minus 2ဒါဆို C က2 by 15ရမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီပုံစံရဲ့ဆက်လက်တာကိုဆက်လက်ပြီးတွက်တာကိုနောက် slide မှာကြည့်ပါဖြစ်တယ် Answer we finally got this the factorization so what you got is the Laplace inverse of the A by S plus B by S minus 2 plus C by S plus 3 equal to Laplace inverse of A value is minus 1 by 6, B value is 3 by 10, and C value is 2 by 15. Therefore, the Laplace inverse of the minus 1 by 6 divided by S plus Laplace inverse of the 3 by 10 divided by S minus 2 plus Laplace inverse of the 2 divided by 15 divided by S plus 3. So therefore, minus 1 by 6 plus 3 by 10 e power 2d plus 2 by 15 e power minus 3d. So this is for the answer. And then we write down this as the equation. So we find the Laplace function of the differential equation. So in Laplace function of Laplace transform of the y dash d is equal to s Laplace y plus y0. And similarly, Laplace transform of the y double dash d is equal to s square Laplace y minus s y0 minus y dash 0. So this is for the Laplace transform of the y dash d and the y double dash d. And then we saw the formula. That the equation is given as a differential equation, second order differential equation, y double dash minus 3y dash plus 2y equal to 4t plus e power 3t. So in this case, the initial conditions are given. y0 is equal to 1 and the y dash 0 equal to minus 1. So we had to solve that equation. So the both equations are written as y double dash minus 3y dash plus 2y equal to 4t plus e power 3t. So both sides are taken the Laplace transform. So Laplace transform of y double dash minus 3y dash plus 2y equal to Laplace transform of the 4t plus e power 3t. So therefore the y double dash Laplace transform is s square Laplace transform of y minus sy0 minus y dash 0. Minus 3, and then we find that the Laplace transform of y that began the s Laplace transform of y minus y0 plus, so you take the Laplace transform of y. So right hand side, Laplace transform the 4t equal to 4 divided by s square, and Laplace transform the e power 3t equal to 1 divided by s minus 3. And then we saw the formula, so we insert the initial condition for the y0 equal to 1 and the y dash 0 equal to minus 1. And therefore, by inserting the initial conditions, the equations becomes s square ys minus s multiply 1 minus 1 minus 3 in the brackets are sys minus 1 plus 2ys. And right hand side is 4 divided by s square plus 1 divided by s minus 3. And therefore, we resolve the equation of s square ys minus s plus 1 minus 3s ys plus 3 plus 2ys equal to 4 multiply s minus 3 plus s square divided by s square multiply s minus 3. So therefore the ys multiply s square minus 3s plus 2 minus s plus 4, and right hand side is 4 multiply s minus 3 plus s square divided by s square multiply s minus 3. So that we see this on next page to resolve this problem. So အဲ့တော့ဒီနေ့ခုဆက်ပြီးတော့တွေ့ရမှာပါလဲဆိုရင်တော့ solve
ပေးထားတဲ့ညီမချင်းရေးလိုက်ပဲအဲ့တော့ FT က Laplace inverse A by S အပေါင်း B by S minus 2 အပေါင်း C by S plus 3အဲ့ဒါကိုမှ Laplace inverse ရှာမယ်အဲ့တော့ A တန်ဖိုးကတွက်ခဲ့ပြီးပြီ minus 1 by 6ဆိုတာရလာတယ် B တန်ဖိုးကတော့3 by 10ရတယ် C တန်ဖိုးကတော့2 by 15ဆိုတာရတယ်အဲ့ဒါညီမချင်းထည့်လိုက်တဲ့မှာဆိုရင် Laplace inverse minus 1 by 6က S plus Laplace inverse 3 by 10 S minus 2 plus Laplace inverse 2 by 15 S plus 3အဲ့ဒါကို Laplace inverse ရှာလိုက်တယ် Laplace inverse of the minus 1 by 6 S ကဘာလဲညီမ minus 1 by 6ရလာတယ် Laplace inverse of the 3 by 10 divided by S minus 2ဆိုရင်3 by 10 e ပေါ်က 2d ရလာမယ် Laplace inverse of the 2 by 15 divided by S plus 3ဆိုရင်လည်း2 by 15 e ပေါ်က minus 3d ဆိုတာရလာတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ညီမချင်းကသူဆက်ပြီးရေးလိုက်မယ် Laplace inverse Laplace transform of the y dash ဆိုရင် S Laplace transform y minus y0 ရမယ်Laplace transform the y double dash ဆိုရင်လည်း S square Laplace transform the y minus sy0 minus y dash 0ဆိုတာရလာမယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင် differential equation တွေဖြစ်တဲ့ y dash d နဲ့ y double dash ကို Laplace transform ရှာတဲ့ညီမချင်းတွေဖြစ်တယ်အဲ့မှာ y0 နဲ့ y dash 0ကဘာလဲဆိုရင်မူလအခြေအနေတွေဖြစ်တဲ့သို့မဟုတ် initial condition တွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုအခြေခံပြီးနောက်ပု္ပ္ပစာကိုတွက်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါပု္ပ္ပစာဘာပေးထားလဲဆိုရင် second order Laplace second order differential equation ကိုပေးထားတယ်second order differential equation က y double dash minus 3y dash plus 2y equal to 4d plus e ပေါ်က 3d initial condition တွေပေးထားသေးတယ် y0 က 1 and y dash 0က minus 1လို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့နှစ်ဖက်စလုံးကို Laplace transform ရှာလိုက်မယ် Laplace transform y double dash minus 3y dash plus 2y ညာဘက်ကဘာလဲဆိုရင် Laplace transform 4d plus e ပေါ်က 3d ဖြစ်လာမယ်y double dash ကို Laplace transform ရှာလိုက်ဆိုရင် s square Laplace transform y minus sy0 minus y dash 0နောက်တစ်ခါနော် y dash ကို Laplace transform ရှာလိုက်တဲ့ခါမှာလည်းပဲ minus 3အမြောက်နော်ကွင်းထဲမှာဆိုရင် s Laplace transform y minus y0နောက်ပြီးမှ2 Laplace transform y ဆိုတာဖြစ်လာမယ်ညာဘက်ကနော် Laplace transform တဲ့ 4d ဆိုရင် 4 divided by s square Laplace transform တဲ့ e ပေါ်က 3d ဆိုရင်လည်း1 divided by s minus 3ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ initial condition တွေစားထည့်မယ် y0 1နဲ့ y dash 0 minus 1စားထည့်ဆိုရင် s square ys minus s အမြောက်1 minus 1 minus 3 multiply s ys minus 1 plus 2ys ကညာဘက်ကဘာလဲညီလဲဆိုရင်4 divided by s square plus 1 divided by s minus 3ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ဆက်ပြီးရှင်းလိုက်ဆိုရင် s square ys minus s plus 1 minus 3 sys plus 3 plus 2ys ကဘာလဲညီလဲဆိုရင်ညာဘက်မှာရှိတဲ့4 into s minus 3 plus s square အဲ့ဒါဟိုမှာ s square နောက်ပြီး s minus 3နဲ့စားလာမယ်အဲ့တော့သူ့ဆက်ပြီးရေးလိုက်မယ် ys အမြောက် s square minus 3s plus 2 minus s plus 4ကဘာလဲညီလဲဆိုရင်ညာဘက်က4 s minus 3 plus s square divided by s square အမြောက် s minus 3ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့နောက်တော့ power ပိုင်းမှာဆိုရင်ဒီပု္ပ္ပစာကိုဆက်ရှင်းတာကိုကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်Then we continue to resolve the problem. The problem is that ys multiply s square minus 3s plus 2 is a key at the left side and the other things are moved to the right side. So therefore the left hand side is ys multiply s square minus 3s plus 2. Right hand side is 4 multiply s minus 3 plus s square divided by s square divided by s minus 3 plus s minus 4. And then we make the combine. So ys multiply s square minus 3s plus 2 equal to right hand side is 4 multiply s minus 3 plus s square plus s minus 2 multiply s square multiply s minus 3 divided by s square multiply s minus 3. So ys equal to 4 multiply s minus 3 plus s square plus s minus 2 s square s minus 3 divided by s square minus 3s plus 2 multiply s square multiply s minus 3. So that we made the sort so that we made the multiplication at the numerator. So that will be the s power 4 minus 7 s power 3 plus 12 s square plus 4s minus 12 and denominator is s minus 2 multiply s minus 1 multiply s square multiply s minus 3. So therefore the numerator is s power 4 minus 7 s power 3 plus 12 s square plus 4s minus 12 and denominator is s square multiply s minus 3 multiply s minus 2 multiply s minus 1. So that we have to compare with the standard format. So the format is as divided by s square plus b divided by s plus c divided by s minus 3 plus d divided by s minus 2 plus e divided by s minus 1. This is compared with the equation s power 4 minus 7 s power 3 plus 12 s square plus 4s minus
12 divided by the denominator s square multiply s minus 3 multiply s minus 2 multiply s minus 1. So we have to make the resolving. By resolving, what you got is as multiply s minus 3 multiply s minus 2 plus b multiply s square multiply s minus 3 multiply s minus 2 multiply s minus 1 plus c multiply s square multiply s minus 2 multiply s minus 1 plus d s square multiply s minus 3 multiply s minus 1 plus es square multiply s minus 3 multiply s minus 2 equal to right hand side is s power 4 minus s power 3 plus 12s square plus 4s minus 12. So we put the s equal to 0, s equal to 3, s equal to 2, s equal to 1. Then we can resolve him. So a value is 3, b 2, c half, d minus 2, e is minus 1/3. Therefore the right hand side is a Laplace inverse of the 3s divided by s square plus 2 by s plus a half divided by s minus 3 minus 2 divided by the s minus 2 minus 1/3 divided by s minus 1. So by finding the Laplace inverse, what you got is 3 plus 2d plus a half e power 3d minus 2 e power 2d minus 1/3 e power d. အဲ့တော့ခုနဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်းတဲ့ပုံစံကတွက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် y ဘယ်ဘက်မှာပါရှိမယ်ဆို ys အမြောက် s square minus 3s plus 2ဆိုတာရှိတယ်ညာဘက်ကတော့ 4 multiply s minus 3 plus s square divided by s square multiply s minus 3 plus s minus 4ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ညာဘက်မှာကို combine လုပ်လိုက်မယ်combine လုပ်လိုက်ရဆိုရင် ys multiply ဘက်က ys multiply s square minus 3s plus 2ညာဘက်ကတော့ 4 multiply s minus 3 plus s square plus s minus 4 multiply s square multiply s minus 3 divided by s square divided by s minus 3ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ ys ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် 4 multiply s minus 3 plus s square plus s minus 4 multiply s square multiply s minus 3 divided by s square minus 3s plus 2 multiply s square multiply s minus 3အဲ့တော့ဆက်ပြီးရှင်းတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ပိုင်းဝေကဘာရလာမလဲဆိုရင် s power 4 minus 7s power 3 plus 12s square plus 4s minus 12 divided by s minus 2 multiply s minus 1 multiply s square multiply s minus 3ဒါဆိုရင်ဘာဆက်ရမလဲဆိုရင် s power 4 minus 7s power 3 plus 12s square plus 4s minus 12အဲ့တော့ဘာနဲ့စားလာလဲဆိုရင် s square အမြောက် multiply s minus 3 multiply s minus 2 multiply s minus 1အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုဘာနဲ့နော်နှိုင်းရှင်မလဲဆိုရင် as ကို s square နဲ့စားရတယ်အပေါင်း b by b ကို s နဲ့စားရမယ်နောက်ပြီးတော့ c ကို s minus 3နဲ့စားရမယ် d ကို s minus 2လို့စားရမယ် e ကို s minus 1နဲ့စားရတယ်အဲ့ဒါကိုဘာနဲ့ရှင်းရမလဲဆိုရင် s power 4 minus 7s power 3 plus 12s square plus 4s minus 12အဲ့ဒါကိုမှ s squareအမြောက် s minus 3အမြောက် s minus 2အမြောက် s minus 1အဲ့ဒါနဲ့နှိုင်းရှင်းလိုက်တဲ့ဆိုရင်တို့ဘာဆက်ရမလဲဆိုတော့ as အမြောက် s minus 3အမြောက် s minus 2အမြောက် s minus 1အပေါင်း bs square အမြောက် s minus 3အမြောက် s minus 2အမြောက် s minus 1အပေါင်း cs square အမြောက် s minus 2အမြောက် s minus 1အပေါင်း ds square အမြောက် s minus 3အမြောက် s minus 1အပေါင်း es square အမြောက် s minus 3အမြောက် s minus 2ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်ညာဘက်မှာရှိတဲ့ s power 4အနှုတ် 7s power 3အပေါင်း 12s square အပေါင်း 4s minus 12နဲ့ညီပါဖြစ်မယ်အဲ့တော့ s တန်ဖိုးတွေ0 3 2 1အဲ့ဒါကိုအစားထိုးရဲဆိုရင် a တန်ဖိုးတွေ3 b တန်ဖိုးတွေ2 c တန်ဖိုးတွေ half d တန်ဖိုးတွေ minus 2နဲ့ e တန်ဖိုးတွေ minus 1တက်ကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့မှသူ့ကို Laplace inverse ရှာမယ် Laplace inverse 3s ကို s square နဲ့စားမယ်အပေါင်း2ကို s နဲ့စားမယ်အပေါင်း half ကို s minus 3နဲ့စားမယ်အနှုတ်2ကို s minus 2နဲ့စားမယ်အနှုတ်1တက်ကိုမှ s minus 1နဲ့စားမယ်စားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒါတွေကို Laplace inverse ရှာလိုက်တဲ့အခါမှာနောက်ဆုံးအဖြေကဘာရမလဲဆိုရင်3အပေါင်း 2d အပေါင်း half e power 3d minus 2 e power 2d minus 1 တက် e power d ကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်အဖြေဖြစ်တယ်Then we will find the Laplace transform for the unit step function. So unit step function UAT can be given in the graph. So this is at the point of the A is that the function value is a value the U. So this is the U0 t is equal to the t is less than 0. So value is a 0 and the when the t is greater than 0, the value will be the 1. So the Laplace transform the U0 t is equal to e power minus as divided by s. So Laplace transform the UAT is equal to e power minus as divided by s. So we can shift the function, the value, the shifting on the t axis. So when you shift as a t axis function, in this case fs is equal to the Laplace transform the ft. Then we can write down the s minus a is equal to Laplace transform e power at ft. So this is the shifting on the t axis. So the
then based on those formula that we solve the problem. So the problem is given. The equation of the circuit is RID plus QT divided by C equal to the RID plus 1 by C integration 0 to T FJDZ. So this is the equation given. So the equation is that you see the unit step functions are between A to B, so the value B is right at B to the V0. So the equation is R multiplied the ID plus 1 by C integration 0 to T ID dt equal to VT multiplies V0 and then in the brackets are UAT minus UBT. So this is the function. So then by finding the Laplace transform, what you get is a R multiplied IS plus 1 by C. So Laplace transform of the integration 0 to T FJ dj plus a Laplace transform of the V0 UAT minus a UBT. So left hand side is R multiplies the IS plus IS by C multiplied 1 by S. And right hand side is e power minus, this is equal to the right hand side power minus AS minus e power minus BS multiplying V0. So the IS is equal to the V0 by S multiplied with e power minus AS minus e power minus BS. And the whole thing divided by R plus e power S. So therefore the V0 by S multiply e power minus AS minus e power minus BS divided by the R plus 1 divided by e power S. So therefore we got V0 by SR, the e power minus AS minus e power minus BS divided by 1 plus 1 by RCS. So therefore we got V0 by R, the numerator is e power minus AS minus e power minus BS divided by S plus 1 by RC. So we had to resolve this problem in the next PowerPoint. Who said it in the unit step function? The unit step function so UAD so about A point ma tamodi the user damo that what the function UAD so in the usually swing the tamodi tomia out 10 near the swing now Damoa tomia chede Tidamoi tomia giles not Damoa tip chede UAD or double yellow yard Ibo minor AS go SSR imagine yellow yard Eddie Damo Duma Sade Makufura TAC Poman on the Piaurade. Piaurade swing SS car Laplace transform FD and Yime Elasway FS minus 80 but then you know Laplace transform Iboa AD FD and Yibir I imagine yellow yama chede. And I check I'm a post out grammar so in Imagine Beta R multiply ID about QD divided by C and manage the right hand side machine RID about 1 by C integration 0 to D FJDG. Now at our Yemen. Hello, Poa Beta is when the A and B Jama say Tamboa V0 that's why. And that's why the most in ID about 1 by C integration 0 to D ID DD about any that's when Yaba Machine VD now V0 UAD no UBD so I yaped. Hello. Pera machine now IS about 1 by C Laplace transform 0 to D FJDG about Laplace transform V0 UAD no UBD about any mesoin. Now Bema machine now IS about IS by C now 1 by S car by any mesoin Ebo minus AS no Ebo minus BS. Now V0 and email and also IS car ban and email swing B0 S Same below Ebo minus AS no Ebo minus BS not the Huloma about Ebo S Same. That's why V0 S Same Ebo minus AS no Ebo minus BS and Biloma Ella Bana Sada this way Argo Ticoma Ebo S Sada Nahudan Paula Same. And that's why V0 divided by SR and now Ebo minus AS no Ebo minus BS the Huloma about 1 Pioma RCS. Now, so in V0 by R, now buying way about she that's when Ebo minus AS, no Ebo minus BS, and buying J by the Bashi that's when S about 1 by RC payment. Now, now, PowerPoint must be at our daily in our grammar pity. We continue to solve. So in this case, IS is equal to Ebo minus AS. Multiply V0 by R, multiply 1 divided by S plus 1 by RC, minus Ebo minus BS, multiply V0 by R, multiply 1 divided by S plus 1 by RC. So Ebo minus AS, FS minus Ebo minus BS, FS. So there will be Ebo minus S, AS, and Laplace transform the V0 by R, Ebo minus T by RC, minus Ebo minus BS, Laplace transform the V0 by R, Ebo minus T by RC. So in this case, we write down the equations. Laplace inverse of the Fs is equal to Ft. So this is equal to the V0
V0 by R e power minus t by RC. So in this case, ft minus A is equal to V0 by R e power minus t minus A by RC. So this began as a Laplace transform of the ft minus A UAT minus Laplace transform of the ft minus B is UBT. So therefore, V0 by power minus t minus A divided by RC UAT minus e power minus t minus B divided by RC UBT. Now this is for the answer. So this is based on this answer that we can also extend the equation for the periodic function. So Laplace transform the periodic function ft is equal to the 1 divided by 1 minus e power minus ps. So we integrate 0 to p e power minus st ft dt. So in this case, s is greater than 0. အဲ့ဒါကိုမှအခြေခံပြီးတော့ပုံစံဆက်တွက်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ is ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် e power minus as အမြောက် v0 by r အမြောက် 1 2မှာ s အပေါင်း1 by rc နဲ့စပါမယ်အနှုတ် e power minus bs အမြောက် v0 by r အမြောက် 1 divided by s အပေါင်း1 by rc ဒါဆိုရင် e power minus as fs minus e power minus bs fs ကိုရလာမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် e power minus as Laplace transform တဲ့ v0 by r e power minus t by rc အနှုတ် e power minus bs Laplace transform တဲ့ v0 by r e power minus t by rc so အဲ့ဒါကိုမှ Laplace inverse ရှာလိုက်မယ် Laplace inverse ဆိုတဲ့ fs ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် ft နဲ့ညီမယ်အဲ့ဒါဘာလဲရမလဲဆိုရင် v0 ကို r နဲ့စားမယ် e power minus t by rc အဲ့ဒါဆိုရင်တကယ်လို့ f နေရာမှာ t minus a เนาะ t နေရာမှာ t minus a ကိုအစားထည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် f နောက် function t minus a ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် v0 by r e power minus t minus a divided by rc ကိုရလာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူဘာရမလဲဆိုရင် Laplace function transform of the ft minus a uat အနှုတ် Laplace transform of the ft minus b ubt ဆိုရင်ဘာရလဲဆိုရင် v0 ကို r နဲ့စားမယ် e power minus t minus a by ra uat minus e power minus t minus b by rc ubt ဆိုတာရလာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုအခြေခံပြီးတော့ periodic function နဲ့ညီမချင်းရေးမယ်ဆိုရင် periodic function က Laplace transform နဲ့ periodic function ft ဒီဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်တစ်ကိုမှ e1 minus e power minus ps နဲ့စားမယ်တော့ integration 0 to p e power minus st ft dt ရလာအဲ့ဒါ s တန်ဖိုးကြီးသုံးရတဲ့ကြီးမယ် and then we write down this formula we will solve the formula so the formula is given that this will be as how we rectify a circuit so the graph is given so the period of the time is between 0 to pi by omega and 2 pi by omega and 3 pi by omega so the function is that this is the half of the sideways between 0 to pi by omega and between pi by omega to 2 pi by omega so the value is 0 and then between 2 pi by omega and 3 pi by omega that will be the half of the sideway so the ft value is given the equation is between the 0 to pi by omega so sine omega t and between pi by omega to 2 by omega so the value will be the 0 so if you see that kind of equation we can write down the function so the function is Laplace transform the ft is equal to the 1 divided by e1 minus e power minus ps the integration 0 to p e power minus st ft dt so this is a general equation for the background of the wave form so that we have to find out the Laplace transform the equation so that we solve this one the 1 divided by 1 minus e power minus 2 pi by omega and multiply with the integration 0 to 2 pi by omega e power minus st ft dt so that in the place of the ft you substitute the sine omega t so therefore what you got is 1 divided by 1 minus e power minus 2 pi by omega and then the integration 0 to pi by omega e power minus st sine omega t dt plus and then we integrate between pi by omega to 2 pi by omega e power minus st 0 dt so that will be the 1 divided by 1 minus e power minus 2 pi by omega the integration 0 to pi by omega e power minus st sine omega t dt so that we integrate so that will be this e power minus s plus j omega t divided by minus s plus j omega so with lower limit 0 and the upper limit is pi by omega so we substitute the upper limit so 1 multiplied by e power minus s plus pi by omega minus 1 divided by minus s plus omega so that will be the 1 divided by 1 minus e power minus 2 by omega multiplied with the minus s minus j omega divided by s square plus omega square and multiply with the minus e power minus pi by omega minus 1 so that will be the 1 divided by 1 minus e power minus 2 by omega multiply with the s plus j omega
multiply with the e power minus pi s by omega plus 1 divided by s square plus omega square. So finally, omega divided by 1 minus e power minus pi omega multiply s square plus omega square. So this is for the Laplace transform function of the periodic waveform of the Harvey rectifier circuit. Hello. ပို့စာမှာပေးထားတာကပါတယ်ဆိုရင် Harvey rectifier circuit ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့တန်ဖိုးကပါတယ်ဆိုရင်3များနဲ့ pi omega ကြားထဲမှာဆိုရင်ဆိုတာ sin omega t ဆိုတဲ့ function ရှိတယ်။ pi omega နဲ့ 2 pi omega ကြားမှာကျတော့3များဖြစ်သွားတယ်။ 2 pi omega နဲ့ 3 pi omega ကြားမှာလည်းပဲ sin omega t ဆိုတဲ့ function ရှိတယ်။အဲ့ဒီ function ကိုတို့ကရေးလို့ရတယ်ဘယ်လိုရေးထားလဲဆိုရင်ပို့စာမှာပေးထားတာကတော့3များနဲ့ theta မဟုတ်ဘူး3များနဲ့ pi omega ကြားမှာဆိုရင် sin omega t ရှိတယ်။ theta မဟုတ်ဘူး pi omega နဲ့ 2 pi omega ကြားမှာဆိုတော့3များဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီ function ကိုတို့ပုံမှာပြောတဲ့အတိုင်း graph ဆွဲလို့ရတယ်။အဲ့လို function မျိုးဆိုရင်တော့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုရင် Laplace transform f ညီမျှခြင်းတစ်ကို 1 minus e power minus ps နဲ့စားမယ်ပြီးတော့မှ integration 0 to p ရှိလုပ်မယ် e power minus st ft t လို့ရေးလို့ရတယ်။အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီမှာ beta ပိုးနေရာမှာ2 pi omega ကိုစားထည့်လိုက်တဲ့ဆိုရင်1 divided by 1 minus e power minus 2 pi omega ဆိုရင်0 to 2 pi omega integrate လုပ်မယ် e power minus st ft dt ဆိုတာရလာမှာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါဆိုရင်1 divided by 1 minus e power minus 2 pi omega ဆို integration 0 to pi omega e power minus st အဲ့တော့အဲ့ဒီခါမှာ ft ရဆိုရင် sin omega t ကိုစားထည့်ရင် sin omega t dt အပေါင်းဆို integration ဆို pi omega to 2 pi omega e power minus st 0 dt ဖြစ်မယ်။အဲ့ဒါဆိုရင်1 divided by 1 minus e power minus 2 pi omega integrate 0 to pi omega e power minus st sin omega t dt အဲ့ဒါဆိုရင် e power minus s plus j omega t divided by minus s plus j omega lower limit is 0 upper limit က pi omega ဒါဆိုရင်1 multiply e power minus s plus pi omega minus 1 divided by minus s plus omega ရလာမယ်။အဲဒါဆိုရင်1 divided by 1 minus e power minus 2 pi omega ပြီးတော့မှ minus s minus j omega divided by s square plus omega square ပြီးတော့ဘာနဲ့ဆက်မြောက်မလဲဆိုရင် minus e power minus pi omega minus 1ဒါဆိုရင်1 divided by 1 minus e power minus 2 pi omega multiply with s plus j omega divided by s square plus omega square e power minus pi s pi omega plus 1ဆိုတာရလာမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်နောက်ဆုံးအဖြေရဆိုရင် omega divided by 1 minus e power minus pi omega အမြောက် s square plus omega square ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီပေးထားတဲ့ periodic function Harvey rectifier circuit ရဲ့ Laplace transform ဖြစ်တယ်Based on those theory and the concepts, we had to do this exercise assignment 9. Exercise assignment 9 for BAE402 Math 303. Question 37. Write the equations for the A gamma function, B Bessel function. Question 38. Proof J3h equal to 8 by 8 squared, J1 is minus 4 minus 8 by 8, J0h. Question 39. Proof the Laplace transform the e power minus AD equal to 1 divided by s plus a. Question 40. Find the inverse of the s plus 1 divided by s multiply s squared plus s minus 12. Question 41. Write the Laplace transform equation for the periodic function. Hello. ခုနပေးထားတဲ့ခုနသင်ပြခဲ့တဲ့ပုံစံတွေနောက် theory တွေကိုအခြေခံပြီးတော့မှလေ့ကျင့်ခန်းကိုလုပ်အောင်ဖြစ်တယ်။လေ့ကျင့်ခန်းက41အဲ့ဒါဘာအတွက်အကျုံးဝင်လဲဆိုရင် BAE402 နဲ့ Math 303နဲ့အကျုံးဝင်တယ်။ question 39မှာပါရေးထားတဲ့ဆိုရင်ညီမျှချင်းရေးရမယ်။ gamma function နဲ့ Bessel function နဲ့ညီမျှချင်းတွေကိုရေးရမှာဖြစ်တယ်။ question 38ကတော့ဘာလဲဆိုသက်သေပြရမယ်။ J3h က8 divided by 8 square J1h နှုတ်4 minus h by h J0h နဲ့ညီချောင်းကိုသက်သေပြရမယ်။ question 39ကြတော့ပါလဲဆိုရင်ဒါလည်းတက်တည်ပြရမှာပဲ Laplace transform တဲ့ e power minus AD 1 divided by s plus a နဲ့ညီချောင်းကိုတက်တည်ပြရမယ်question 40ကြတော့ဘာလဲရှာရမလဲဆိုရင် s plus 1 divided by s multiply s square plus s minus 12အဲ့ဒါရဲ့ inverse Laplace ကိုရှာရမှာဖြစ်တယ်question 41ကတော့ Laplace transform equation periodic function အတွက် Laplace transform equation ကိုရေးရမှာဖြစ်တယ်And then today's lesson is a numerical analysis. The numerical analysis is given in the table. That we got the hy and the chain on the y is a delta y and the rate of change on the delta y is a del square y and rate of change on the del square y is a del g y. So those are the h value, y value, rate of change on the y value, and double rate of change on the y value and triple rate of change on the y value. Those things are given. So in this case, the h0, y0
HI yi delta y0, H2 y2 delta y1 delta square y0, H3 y3 delta y3 delta square y1 delta q y0. Those things are the numerical analysis, the values in the numerical analysis of function. So in this case, now we can write down the equation, the delta yi equal to yi plus 1 minus yi, and delta square yi is equal to delta yi plus 1 minus delta yi, delta q yi equal to the delta square yi plus 1 delta square y. So those are the equation for the numerical analysis. So in this case, we write down the logarithmic coordinate. For the functions are y equal to h power m. In this case, we write down the logarithmic equation y equal to mx plus log a. So in this case, this equation is a straight line equation cutting this y-axis. So the from the 0 to the y-axis value, that will be the log a, and the slope will be the mx. So this is a straight line function. And least square method means that we have to fix a function. We have to fix a function to achieve the straight line. So that the function, all the h values, y value may not be the line in the straight line. So we have to determine the appropriate function that represents the dou magnitude. So in this case, least squares methods generalized equation can be written y is equal to the fh equal to a1 plus a2h. So for the vi square, in this case fhi minus yi the whole square. အခုဆက်လက်တင်ပြမှာတော့ numerical analysis ဖြစ်တယ်။တော့ x တန်ဖိုး y တန်ဖိုးရှိနေတဲ့ y တန်ဖိုးရဲ့ပြောင်းလဲနှုန်းဒီ delta y လို့ဖြစ်နေ။အဲ့ဒီ delta y ရဲ့ပြောင်းလဲနှုန်းကတော့ delta square y နောက်ပြီးအဲ့ delta square y ရဲ့ပြောင်းလဲမှုကတော့ delta q y အဲ့လိုတော့ x တန်ဖိုး y တန်ဖိုးတွေနောက်ပြီး y တန်ဖိုးပြောင်းလဲမှုတွေသူ့ရဲ့ထပ်ပြီးတော့ပြောင်းလဲမှုတွေအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးနော်table မှာဖော်ပြထားတယ်။ဖော်ပြတာ h0 y0 h1 y1 delta y0 h2 y2 delta y1 delta square y0 အဲ့လိုတန်ဖိုးတွေကို table ထဲမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါဆိုရင်ညီမချင်းတွေဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုတော့ delta yi ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် yi plus 1 minus yi နဲ့ညီမယ် delta square y လည်းပဲ delta yi plus 1 minus delta yi နဲ့ညီမယ် delta q yi လည်းပဲ delta square yi plus 1 minus delta square yi နဲ့ညီမယ်เนาะအဲ့လိုညီမချင်းတွေကိုရေးလို့ရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ logarithmic coordinate ကိုရှာမယ်ဆိုရင် y ညီမချင်း a h power m ဖြစ်တယ်ဆိုရင် y ညီမ mh ပေါင်း log a နဲ့ညီမချင်းကိုရေးလို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာ log a ရှိမယ်ဒါမှ mh ဆို slope ပါတယ်နော်ညီမချင်း straight line ညီမချင်းကိုရေးရမယ်အဲ့ဒါကို straight နော် least square method ကိုရှာရမှာဖြစ်တယ် least square method ကတော့ y ညီမချင်း fh ဆိုရင် fh က a1 အပေါင်း a2h ဖြစ်တယ်ဆိုရင် vi square ဒီဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် fhi minus yi the whole square နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ least square method ဆိုတာဘာလဲဖော်ပြတဲ့တန်ဖိုးတွေကများစွာရှိနေတယ်အဲ့ဒီတန်ဖိုးတွေကိုမှကိုစားပြုတဲ့အနည်းစားဆုံးတန်ဖိုးကို function ကိုရှာရတဲ့နည်းကိုဒါ least square method လို့ခေါ်တယ်least square method ရဲ့သူ့ရဲ့ generalized formula က y ညီမချင်း fh ညီမချင်း a1 ပေါင်း a2h ဆိုရင် vi square ညီမချင်း fhi minus yi the whole square နဲ့ညီမချင်းကိုရေးလို့ရမှာဖြစ်တယ် And then we will solve the problem. The problem is given a table. Table value is y, h value is 1, 2, 3, 4, y value is 1 by 7, 1 by 8, 2 by 3, 3 by 2. So those values are given. So in this case, we have to calculate the coefficient for the y equal to a1, a2. Those coefficients you have to determine. The four tables are magnitude y, h value 1, 2, 3, 4, y value 1 by 7, 1 by 8, 2 by 3, 3 by 2. We write down as a generalized equation. The equation is 4. The distance as a h value is a maximum h value is 4. Therefore, the 4a1 plus a2 summation I1 to 4 hi. This equal to the y value is the summation I1 to 4 yi. So this is the generalized equation. So we add the summation I1 to 4 hi equal to h1 plus h2 plus h3 plus h4. So the h values are given the 1, 2, 3, 4. There we add 1 plus 2 plus 3 plus 4. You got a 10. And similarly, y values are also given. The summation of the yi from the I value 1 to 4 equal to 1 by 7 plus 1 by 8 plus 2 by 3 plus 3 by 2. So that will be the 9. So a value and the b values are those values are you substitute. So that the general equation is 4a1 plus a2 summation I1 to 4 hi is equal to the summation I1 to 4 yi. So that's equal to the 4a1 plus 10a2 equal to 9. So this is the equation 1. And then we also write down as our second equation. The equation 2 is the generalized formula is a1 multiply the summation I1 to 4 hi plus a2 multiply the summations I1 to 4 hi square equal to the summations I1 to 4 hi yi. So the
in this equations we have to add the summation I 1 to 4 8 I is equal to 1 plus A1 multiply 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus A2 multiply summation I1 to 4 8I square is equal to the 1 square plus 2 square plus 3 square plus 4 square. And the right hand side is the summations I1 to 4 8I I equal to 1 multiply 1 by 7 plus 2 multiply 1 by 8 plus 3 multiplies 2 by 2.3 plus 4 multiply 3 by 2. So you got the 25. So the equation with the 10A1 plus 30A2 is 25. So we got the two equations. First one is a 4A1 plus 10A2 equal to 9. And second one is a 10A1 plus 30A2 equal to 25. So we resolved this two equations. So the equations are one is a multiply with 2 by 5. So we got the 10A1 plus 30A2 is equal to 25. And so the 10A1 plus 30A2 is 25. So equation 1 is multiplied by 2 by 5. So 10A1 plus 25A2 equal to 22 by 5. So by resolving, the 5A2 is equal to 5 by 5. So the A2 is equal to 0.5. And then this A2 magnitudes are 0.5 is a substitute in this equation. 4A1 plus 10 multiplied 0.5 equal to 9. So finally A1 equal to 1. So the equation format can be written. The equation is y equal to A1 plus A2 h plus A3 h squared. In this case 1 plus 0.5 h etc. So this is the way that we can, from the table, we can utilize it, the least square method to determine the appropriate equation. The appropriate equation representing the value of the x and the y in the given tables. ဒီပု္ပ္ပာမှာပါလဲဆိုရင်ဒါပု္ပ္ပာမှာပေးထားတယ်။ H တန်ဖိုးနဲ့ Y တန်ဖိုးတွေမှာရှိတဲ့နော်ပု္ပ္ပာကိုပေးထားတယ်။အဲ့ဒါတွေကို table ထဲမှာဖော်ပြထားတယ်။အဲ့ဒီ table ကဖော်ပြတဲ့ H တန်ဖိုးတွေ Y တန်ဖိုးတွေကိုမူတည်ပြီးတော့နီးစပ်တဲ့ညီမျှချင်းကိုရှားမှာဖြစ်တယ်။အဲ့ညီမျှချင်းကိုရှားဖို့ဆိုရင်တို့ကအသုံးပြုရမှာအဲ့မှာ table မှာဘယ်လိုပေးထားတော့ H တန်ဖိုးက1 2 3လေးရှိမယ်။ Y တန်ဖိုးကြီး 1.7 1.8 2.3 နဲ့ 3.2 ဖြစ်နေမယ်။အဲ့ဒီတန်ဖိုးရှိတဲ့ဒီ table မှာတို့ကတော့အဲ့ဒါလည်းကိုစားပြုတဲ့ညီမျှချင်းကိုရှားမယ်ဆိုရင်တော့ပထမဆုံးဘယ်လိုညီမျှချင်းရေးမလဲဆိုတော့ H တန်ဖိုးအများဆုံးတက်သွားတာ4အထိတက်သွားတယ်။အဲဒါဆိုရင် 4A1 အပေါင်း A2 အမြောက်နော် HI တန်ဖိုးI တန်ဖိုး1ကနေ4အထိပေါင်းမယ်နော်အဲ့လိုပေါင်းတာဘယ်ဘက်မှာရှိမယ်ညာဘက်ကျတော့ပါလဲဆိုရင် YI တန်ဖိုး1ကနေပြီးတော့4အထိပေါင်းမယ်အဲ့လိုညီမျှချင်းကိုရေးရမယ်အဲ့ဒီခါမှာ H တန်ဖိုးနော် I တန်ဖိုး1ကနေ4ထိပေါင်းလဲဆိုရင် H1 ရဲ့ H2 ရဲ့ H3 ရဲ့ H4 ရဲ့4ကပေါင်းမယ်အဲ့တော့ H1 တန်ဖိုးကြီး1 H2 က2 H3 က3 H4 က4ဆိုရင်1တစ်ကဲနှစ်ကဲ3ရဲ့4ရဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့အခါမှာ30ရလာမယ်အော်ထို့တူ YI တန်ဖိုးကိုလည်းပဲ1ကနေ4ထိပေါင်းမယ်ဆိုရင်နော် Y 1.7 အပေါင်း 1.8 အပေါင်း 2.3 အပေါင်း 3.2 ဆိုရင်9ဆိုတာရလာမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီညီမျှချင်းကိုတော့ရေးလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် 4A1 အပေါင်း A2 summation I1 to 4 HI ဆိုရင် 4A1 အပေါင်း 10A2 ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုတော့ညာဘက်မှာရှိတဲ့ summation I1 to 4 YI တန်ဖိုးဒီ9နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ 4A1 အပေါင်း 10A2 ဒီ9ဆိုတဲ့ညီမျှချင်းနဲ့ရမယ်အဲ့ဒါညီမျှချင်း1ဖြစ်တယ်ထို့လူညီမျှချင်း2ကြတော့ဘယ်လိုရေးမလဲဆိုရင် A1 အမြောက် summation I1 to 4 HI အပေါင်း A2 အမြောက် summation I1 to 4 HI square ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်နော် summation I1 to 4 HI နဲ့ YI နဲ့နှစ်ခုမြောက်တာလားအဲ့1ကနေ4ထိပေါင်းမယ်ပေါင်းလဲဆိုရင်ဒါ HI တန်ဖိုးကိုနော် I1 to 4ထိပေါင်းလဲဆိုရင် A1 အမြောက်နော် HI တန်ဖိုး1 to 4ထိပေါင်းမယ်ဆိုရင်1 ပေါင်း 2 ပေါင်း 3 ပေါင်း 4အပေါင်း A2 နော် HI square တန်ဖိုးကိုလည်းပဲ4ကပေါင်းလို့ဆိုရင်1 square ပေါင်း 2 square ပေါင်း 3 square ပေါင်း 4 square အဲ့ဒါဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင်ညီမချင်းညာဘက်မှာရှိတဲ့ HI နဲ့ YI နာမည်တွေမြှောက်ထားတာကို4ကပေါင်းမယ်ဆိုရင်1အမြောက် 1.7 အပေါင်း 2အမြောက် 1.8 အပေါင်း 3အမြောက် 2.3 အပေါင်း 4အမြောက် 3.2 ဒါဆိုရင်အလုံးပေါင်း25ရလာမယ်အဲ့တော့ညီမချင်းနှစ်ခုကဘာရမလဲဆိုရင် 4A1 အပေါင်း 10A2 ဒီ9ညီမချင်း1 10A1 အပေါင်း 30A2 ညီမချင်း25ဆိုညီမချင်း2ဆိုရလာမယ်အဲ့တော့ညီမချင်း1ကို2.5နဲ့မြောက်တဲ့ခါမှာ 10A1 about 25A2 and 22.5အဲ့ဒါညီမကြီး2နဲ့ရှင်းတဲ့ခါမှာဆိုရင် 5A2 2.5 ဆိုA2 0.5အဲ့ဒီတန်ဖိုးကမှ 4A1 about 10A2 ညီမချင်းเนาะ
9မှာအစားထည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်A1 တန်ဖိုးဒီ9 minus 5 divided by 4ဆိုရင်1ရလာမယ်A1 A2 တန်ဖိုးရပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ညီမျှချင်းကိုရေးတဲ့အခါမှာဆိုရင် y ညီမျှချင်း A1 အပေါင်း A2h ပေါင်း A3h ဆိုရင်1အပေါင်း 0.5h အဲ့လိုညီမျှချင်းကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါပါလဲဆိုရင်ပေးထားတဲ့တန်ဖိုးတွေဖြစ်တဲ့ h1 တန်ဖိုး h2 တန်ဖိုးတွေကိုအခြေမူတည်ပြီးတော့မှအဲ့ဒါတွေနဲ့နီးတဲ့ graph ကိုရှာတဲ့နည်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ graph ကိုရှာတဲ့နည်းဟာ least square method ကိုအသုံးပြုရှာတဲ့နည်းကိုအခုexample ပုံစံမှာဖော်ပြလာတာဖြစ်တယ်So that is why we see the series. The series are, we have to make the Fedor series a diverse or the converge. Diverse means that those series as the magnitudes are finally reached as they go to the infinities and infinite values, so that those series are diverse. And when the finest of the series, the final value of the series does not reach as infinity value, so in this case, this equation is this series can be defined as a converse series. So that we have to test whether the series is a diverse or a converse. The normal formula to test this divergence is the limit of the n approach to the infinity s n go to the 10 to the infinity. So this is the equation of diverse. If the limit of the s n approach to the infinity, the magnitude is does not go to infinity. In this case, this is a converse series. So diverse and the converse series are that we are testing whether the power series are the divergent or the convergent. And then based on this the theory principle, and we will check the equation is given that Sn is equal to 2m plus 1 divided by 1 minus 3m. So we need to check whether this equation is divergent or the convergent. So that the equation given that Sn is equal to 2m plus 1 divided by 1 minus 3m, both the numerator and the denominator are divided by m. So therefore the Sn is equal to 2m minus 1 divided by n divided by 1 minus 3n divided by m. So therefore 2 plus 1 by n at the numerator and the denominator is 1 by n minus 3. So that we substitute when the n is approaching the infinity. Therefore at the place of the n, we substitute the infinity. So the numerator is 2 plus 1 divided by infinity, and the denominator is 1 divided by infinity minus 3. So 1 divided by infinity is approach to 0. So 2 plus 0 is equal to 2. And the denominator is 1 divided by infinity is 0. So the 0 minus 3 is equal to minus 3. So numerator is 3, denominator is minus 3. So therefore the minus 2 by 3. Minus 2 by 3 does not equal to the infinity. Therefore the series can be we can remark the series as a converse series. So this series is a converse series. So that we have to make another thing, we make a comparison. So by making the comparison, we can also determine the whether series is a diverse or the converse. So that we have to determine the series. The series is the summation and 1 to infinity minus 1 power n minus 1 and multiply h minus 1 power n divided by m. Whether series is a diverse or the converse. So that we write down the equations are the un plus 1 divided by un is equal to the equation is the minus 1 power n multiplied with h minus 1 power n plus 1 divided by n plus 1. And multiply with n divided by minus 1 power n minus 1 multiply h minus 1 power m. So this equation we have to substitute. So substitute means that by solving this equation, what you got is minus 1 power 1 at the place n when we substitute the n equal to 0. So what value you got is minus 1 power 7. When we substitute it, so minus 1 power 1 and h minus 1 divided by n minus 1. So therefore that will be the minus n h minus 1 divided by n plus 1. So therefore the minus 1 h minus 1 divided by 1 plus 1 by n. So therefore we substitute in this limit n 10 to the infinity. So that will be the answer will be the 1 minus h. So in this case, when the h is equal to 1, 1 minus h value is 0. So therefore the equation is can be defined as the converse equation. If the h value is greater than 1, so in this case the equation will be the diverse equation. So theအခုဆက်ပြီးတင်ပြမှာတော့ power series ဖြစ်နေတယ်။ power series တစ်ခုอ่ะဆိုရင်သူကချင်းကပ်သွားမလားကျဲထွက်သွားမလားเนาะချင်းသူကကျုံဝင်သွားတယ်ဆိုရင်ဒါ converse လို့ခေါ်တယ်ကျဲထွက်သွားတယ်ဆိုတော့ diverse လို့ခေါ်တယ်ကျုံဝင်သွားမလားကျဲထွက်သွားမလားဆိုတော့သူကစမ်းသပ်မှာဖြစ်တယ်ဘယ်လိုစမ်းသပ်မလဲဆိုရင်အဲ့
你们今嘛以来没 limit SN N 个年嘛 infinity 有轻个多的看法，哎，那一旦不啊，所以就可能把我 CD 的脑中弹不啊 infinity 有轻个多的的 CD 的但台湾是多的都考的，这个路。然后哎，那 limit 个 N 个 infinity 有轻个来的看嘛，所以哎，SN 的脑中弹不的。infinity 呢，没有所以呢，哎，你 CDD 公法ဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တယ်။然後အဲ့ဒီသဘောတရားကိုအခြေခံပြီးမှပု္ပ္ပစာကိုတွက်မှာဖြစ်တယ်။အဲ့ပု္ပ္ပစာမှာဘာပေးထားတော့ SN ညီမျှချင်း 2n + 1 divided by 1 minus 3n လို့ပေးထားတယ်။ပေးထားတဲ့အဲ့ဒီညီမျှချင်းဟာဆိုရင်တော့ကွန်ဖာဖြစ်သလားဒိုင်ဖာဖြစ်သလားဆိုတာကိုစမ်းသပ်ရမှာဖြစ်တယ်။ပေးထားတဲ့ SN ညီမျှချင်း 2n + 1 divided by 1 minus 3n ကိုအဲ့ဒီပိုင်းဝေနဲ့ပိုင်းခြေတစ်ခုလုံးကို n နဲ့စားလိုက်မယ်။စားလိုက်ဆိုရင် SN ညီမျှချင်း 2n + 1 divided by n အဲ့တော့မှပိုင်းခြေကလည်း1 minus 3n divided by n ဆိုရင်ပိုင်းဝေကဘာရမလဲဆိုတော့2 + 1 by n ပိုင်းခြေကတော့1 by n minus 3ဆိုတာရလာမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှ n တန်ဖို့ infinity ကိုချင်းကပ်လိုက်တယ်ဆိုရင် n နေရာမှာ infinity ကိုအစားထည့်လိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်2 + 1 by infinity divided by 1 by infinity minus 3ဆိုရင်2 divided by minus 3ဖြစ်တဲ့အတွက် minus 3 by 2ရလာမယ်အဲ့တော့ minus 3 by 2ဟာဆိုရင် infinity နဲ့မညီတဲ့အတွက်အဲ့ဒီနော် CD ဒီကွန်ဖာရွှေ့တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ CD နှစ်ခုကတခုနဲ့ကွန်ဖာဖြစ်လာနော်ဒိုင်ဖာဖြစ်လာတော့လည်းနှိုင်းရှင်တဲ့နည်းနဲ့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်ဒါဘယ်လို CD ပေးထားလဲဆိုရင် summation n 1 to infinity minus 1 power n minus 1 h minus 1 power n divided by n အဲ့ဒီညီမျှအဲ့ဒီ CD ဒီဒိုင်ဖာဖြစ်လာကွန်ဖာဖြစ်တာကိုစမ်းသပ်မှာဖြစ်တယ်ဒါညီမျှချင်းရေးရမယ့်ပုံစံဘယ်လိုရေးလဲဆိုရင် un plus 1ကို un နဲ့စားပြီးတော့တန်ဖိုးကိုရှားလိုက်မယ်ရှားလို့ရတဲ့တန်ဖိုးဒီနော်တကယ်လို့3မြနဲ့နော်ဘယ်တန်ဖိုးမှာသုံးမြကိုဖြစ်သွားလဲနော်အဲ့လိုဖြစ်သွားမယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီတန်ဖိုးရှိတဲ့နေရာဒီတော့ကွန်ဖာဖြစ်နေဘယ်တန်ဖိုးမှာတော့သုံးမြနဲ့မညီဘူးလေအဲ့ဒီတန်ဖိုးရှိတဲ့နေရာမှာတော့ဒိုင်ဖာဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာ un plus 1ကို un နဲ့စားမယ်ဆိုရင်ပေးထားတဲ့ညီမျှချင်းဖြစ်တဲ့နော် h နေရာမှာ minus နော် u n နေရာမှာဆိုရင် n plus 1နေစားထည့်မယ်နော် un ဟိုကျတော့လေ n ကိုစားထည့်မယ်ဆိုရင်ဒါညီမကြီးကဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုတော့ minus 1 power n multiply h power n plus 1 divided by n plus 1ဒီဘာနဲ့ညီမလဲဆိုရင် n divided by minus 1 power n minus 1 h power h minus 1 power n လို့ရေးလို့ရမယ်အဲ့ဒါကိုဆက်ပြီးရှင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဘာရမလဲဆိုရင် minus 1 power 1 n multiply h minus 1 divided by h plus 1ရလာမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် minus n h minus 1 divided by h plus 1ရတယ်ဆိုတဲ့အတွက်တော့ magnitude of the h minus 1ကို1 plus 1 by n နဲ့စားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီညီမျှချင်းမှာ n ကို infinity ကိုချင်းကပ်လိုက်မယ်ဆိုရင် n infinity နေရာမှာ infinity ကိုစားထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ h minus 1ဆိုတာရလာမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်1 minus h ရလာမယ်အဲ့တကယ်လို့ h တန်ဖိုး1လို့အစားထည့်လိုက်ဆိုရင်1 minus h ကတန်ဖိုးဒီ3မြဖြစ်သွားတဲ့အတွက်တော့1ဆိုတဲ့ point မှာဆိုရင်ဒီဟာ CD ကွန်ဖာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ h တန်ဖိုးကြီး1ထက်ပိုပြီးကြီးတဲ့အခါမှာဆိုထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ3မြနဲ့မညီတော့ဘူးဆိုရင် h တန်ဖိုး1တဲ့ကြီးတဲ့နေရာမှာဆိုရင်အဲ့ဒီ CD ဒီဒိုင်ဖာဖြစ်မယ် And the next one is the Fourier series. The Fourier series are formed because of the Fourier series are the harmonic function. The harmonic functions are the fundamental frequency is usually the 50 cycle per second. So that when the frequency values are higher than the fundamental frequency, those series we can call the harmonic series. The harmonic series we can represent by the Fourier series method. The generalized formula for the Fourier series is f is equal to a0 plus summation n 1 to infinity an cos nh plus a bn sin nh. So this is the format of the Fourier series. So in this case, we can calculate a0 value. A0 is 1 by 2 by integration minus pi by pi fh dh. And similarly, the an value you can also be written. So an is equal to 1 by pi integration minus pi by pi fh cos and hdh. Bn value is also the 1 by pi integration minus pi by pi fh sin and hdh. So those are the Fourier series that generalize the formula a0 value, am value, and the vn value. And based on those principles, we will solve the Fourier equations for the given function. So in this case, the function given that this is a square curve. So the fh value is a line between the minus 1 to 1, and from the 0 to the pi by 2, so the value will be the minus 1, and pi by 2 to pi, the value will be the 1. So this kind of the function, the fh value. So this Fourier function is the odd function, not odd function, also the not even function. Not odd function or not even function. Because the even function means the
A is a symmetry. So along this Y is A, you can fold the two functions at the right side and the left side exactly. So this function we call the even function. The odd function is there are four quadrants, quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, and quadrant 4. So from the quadrant 1 value and the quadrant the three values are exactly the same. So we reverse the quadrant 3 value to quadrant 4, and we can fold exactly with the quadrant 1 value. So if the function satisfies the situation, so we can say that it is the odd function. So I will explain the even function. We fold the two functions. So for example, you fold in the paper, you get exactly the fold the paper. This is the kind of function is the left hand side and the right hand side is exactly before the function is a even function. And then the odd function means there are four quadrants. The quadrant 1 is a 0 to the 90 degree, and the quadrant 2 will be quadrant 1 is between the 0 to the 90 degree, and then quadrant 2 is the 90 to the minus 90 degree, and the quadrant 3 is another angle. So that way is 0 to the 90 to the 380 degrees, so like this. So you can fold this quadrant 3 value and the 4 upward, and then you get exactly 4 with the quadrant 1. In this case, that function will be the odd function. So there are two kinds of function, the even function and odd function. For the even function, you only can write the cos magnetic value, or the sine values will be disappear. And for the odd function, you can only write the sine value, or the cos value will be disappear. But in the given equation, that function is not even and not odd. In this case, you have to write down the full version of the Fourier equation. The full version of Fourier equation, f is equal to a0 plus summation and 1 to infinity cos n a0 an cos n a plus bn sin n a. So this is the full version of the Fourier equation. So we had to determine the a0 value, an value, and the bn value. So the a0 value is given the formula 1 divided by 2 pi integration minus pi by pi f h dh. So in this case 1 by 2 pi the integration minus pi to 0 f h dh plus integrations 0 to pi 2 f2 h dh plus integration pi by 2 to pi f3 h dh. So therefore the 1 by 2 pi multiply 0 multiply integration 0 to pi by 2 minus 1 dh plus minus pi by 2 to pi 1 dh. So that we solving, so that will be the 2 pi multiply minus pi plus pi minus pi by 2, so that will be the value will be the 0. So this is for the a0 value you can calculate. So and then the continues in the solving the problems in the following the slides. Who said the Fourier series အကြောင်းဖြစ်တယ်။ Fourier series ဆိုတာဘယ်လို series မျိုးလဲဆိုတော့harmonic function တွေကိုဖော်ပြတဲ့ series ဖြစ်တယ်။ဥပမာဖြင့် 50 circle per second ဆိုတာ fundamental လို့ခေါ်တယ်။ဒါပေမဲ့လို့ frequency တန်ဖိုးတွေ50နဲ့များလာမယ်100တွေ150တွေဖြစ်လာမယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီချိန်လုံးရှိတဲ့တန် series တွေဒီ harmonic function လို့ခေါ်တယ်။အဲ့လို harmonic function တွေကို Fourier series နဲ့သင်္ချာပုံစံနဲ့ဖော်ပြလို့ရတယ်။ဘယ်လိုဖော်ပြမလဲဆို Fourier series တစ်ခုရဲ့သင်္ချာformula ဆိုရင် fh များရင် a0 အပေါင်း summation and 1 to infinity ပေါင်းမယ် an cos and h ပေါင်း bn sin and h ဆိုတာဖြစ်လာမယ်။အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ a0 ကိုရှာတဲ့ခုံက a0 က1 by 2 pi integration minus pi to pi f h dh ဖြစ်မယ်။ an တန်ဖိုးဒီလဲ1 by pi integration minus pi to pi f h cos and h dh ဖြစ်မယ်။ bn တန်ဖိုးဒီလဲ1 by pi integration minus pi to pi f h sin and h dh ဆိုတာဖြစ်လာမယ်။အဲ့လိုနီးနဲ့ a0 တန်ဖိုးတွေ an တန်ဖိုးတွေ bn တန်ဖိုးတွေကိုရှာမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ရှာတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒါ even function နဲ့ odd function တို့ဖြစ်နေတယ်။ even function ဆိုတာနှစ်ခုလုံးဖို့ခောက်လို့ရတဲ့ဟာမျိုး။ဥပမာလူတစ်ခေါက်မှာဆိုရင်ကြည့်လိုက်ဆိုရင်ဘယ်ဘက်နဲ့ညာဘက်နဲ့ညီနေမယ်။ဘယ်ဘက်လက်နဲ့ညာဘက်လက်နဲ့အတူတူဖြစ်နေမယ်။အဲ့ဒါဆိုရင်ဘယ်ဘက်နှာခေါင်းပေါင်းနဲ့ညာဘက်နှာခေါင်းပေါင်းကညီနေမယ်ဆိုရင်ဒါဆို even function လို့ခေါ်တယ်။နောက်တစ်ခုကတော့ odd function ဆိုတဲ့သဘောတော့ဗာလဲဆိုတော့တစ်ခုနဲ့သူထောက်ချိုးလာထောက်ချိုးလို့ရတယ်ထောက်ချိုးပြီးညီမျှနေတဲ့ function တွေဆိုတော့ဒါဆိုရင် odd function ဒါဘာလို့ဆိုရင် odd function လို့ခေါ်တယ်ဥပမာကြားခွက်ကြည့်လိုက်ကြားခွက်မှာဆိုရင်အနက်ကွက်နဲ့အနက်ကွက်နဲ့ကဘာလဲဆိုရင်တောင်ကျိုးဖြစ်နေတယ်အဖြူခွက်နဲ့အဖြူခွက်ကလည်းတောင်ကျိုးဖြစ်နေတယ်ကြားခွက်မှာကြည့်လိုက်ကြားခွက်ကိုဆွဲလိုက်ခါမှာဆိုရင်အနက်ကွက်နဲ့အနက်ကွက်နဲ့တောင်ကျိုးဖြစ်နေတယ်အဖြူခွက်နဲ့အဖြူခွက်နဲ့တောင်ကျိုးဖြစ်နေတယ်အဲ့လိုဖြစ်နေတာမျိုးကြတော့ဘာလဲဆိုရင် odd function လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ even function ဖြစ်ပြီဆိုရင်
So, kuna pure the Fourier equation with the A0 about summation and 1 to infinity A and cos and A about V and sine and H pass away. Now, sine and body, Konya to one, cos, A0 the cost and over to Yevo Lode. And the girl of Ajin Peter, so now Kuna popular in Imagine A0 about and 1 to infinity A and cos and H about V and sine and H. Edima A0 double cos and body, Konya like the other sine and H by Shime, sine and A by Pime. Even them hope, all them hope, so you know, the Fourier equation appear yame. Appear double A0 A and the cos and A B and the sine A go appear yame. And our chick have been a post out. I post out my papi that or a graphical sheen. Tomianes are no. I must say, Tomiane by my do jama so in that Tamori minus 1 p below. By my unit by jama so 1 penny. No, Peter the grass water, all them hope, even them hope. All them hope, even them hope, pit the address. No. Fourier equation appear yame. Now, appear yame so F imagine A0 about summation and 1 to infinity A and cos and A about B and sine and A so appear yame. And yame comes I imagine my sheet A0 A and the B and the shama pit. A0 imagine of blue sham A0 take 2 by the same integration of minus pi and pi lome FADH lome. I must say 1 by 2 by so for the amount of minus pi net. Tomia Jama, so no, Damodi FI is a Tomia Penede, 0 by my 2 Jama, so not a minus 1 penede, now by my 2 by Jama, so 1 penede, so in now 12 comma, so in 1 by 2 by Tomia about 0 to by my 2 minus 1 DA about by my 2 to by 1 DA, so pit that way 1 by 2 by minus by my 2 about by minus by my 2, so in Along will spread the comma is rule Damodi Tomia Pene. Now the both are not selection in ma, now slightly my selection in our 2 Yama Pide. Then we write down the equation that we can represent an is square to the 1 by pi, so integration minus pi into pi f(a) cos and h dh. So it's equation of 1 by pi, so minus pi to 0, 0 cos and h dh plus 0 integration 0 to pi by 2 minus 1 cos and h dh plus integrations are by 2 to pi 1 cos and h dh. So that therefore the 1 by pi multiply minus 1 sine and h by n. Lower limit 0, upper limit pi by 2, plus sine and h by n, lower limit pi by 2, upper limit pi. So therefore the 1 by pi minus sine n pi by 2 minus sine 0 by n, plus sine n by minus sine n pi by 2 divided by m. So the an value is a minus 2 by pi n sine n pi by 2. So the a1 value is you substitute the n value 1, a2, a3 you substitute. So the a1 is a minus 2 by pi, a2 0, a3 is a 2 by 3 by, a4 equal to 0, a5 is a minus 2 by 5 by. And similarly, you can determine the Vm value. The 1 by pi integration minus pi by pi, f(a) sine and h dh. So by resolving this one, you can also determine you get the generalized form of the Vm value, and then the substitution and 1, 2, 3, 4, the v1 equal to 0, b2 equal to minus pi by 2, b3 equal to 0, b4 equal to 0, and the b6 equal to minus 2 by 3. So those values, am value, a0 value, bm value, no, A0 value, A1 value, A3 value, A4 value, B1 value, B2 value, B3 value, B4 value. Those things are you can substitute in the generalized formula. The equations are A0 plus A1 cos 1h plus B1 sin 1h plus A2 cos 2h plus B2 sin 2h plus A3 cos 3h plus B3 sin 3h. Then by substitution the A0 value, A1 value, A2 value, B0 value, B1 value, B2 value, B3 value, we can write down there's a Fourier equation. Now, select for Yamaro, A and R swing 1 by pi, no, minus pi and pi, Yama, integrate me, no, FH cos and ADH came. Edigamali 1 by pi, no, minus pi and Tomia, integrate Tomia, Miao, cos and H, Miao DH, a pound, Tomia and pi my do Jama, integrate me, minus 1 cos and ADH pound, no, pi my do a pi Jama, integrate me, 1 Miao cos and H DH or Pilame. Integrate 1 by pi, Miao, minus 1 sin and H by n, so lower limit 0. Upper limit pi by 2 about sine and h by n, lower limit pi by 2, upper limit pi. That's why 1 by pi minus sine n pi by 2 minus sine 0 by n upon sine n by no sine n by 2 divided by n ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ a n တန်ဖိုးဒီ minus pi 2 divided by pi n sine n by 2ဆိုတာဖြစ်လာမယ်အဲ့တော့ a n တန်ဖိုး1 2 3 4အစားထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် a1 ဒီ minus 2 by ဖြစ်မယ် a2 က0ဖြစ်မယ် a3 ဒီ2 by 3 by ဖြစ်မယ် a4 ဒီ0ဖြစ်မယ် a5 ဒီ minus 2 by 5 by ဆိုတာရလာမယ်ထို့တူပဲ vn တန်ဖိုးဖြစ်တဲ့1 by pi integration minus pi by pi f
A sin NHDH မှာလည်းအဲ့လိုနေမယ်တွက်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်နော် B n တန်ဖိုးကဘာလဲရလာမယ် B n တန်ဖိုးညီမချင်းရမယ်အဲ့ဒါ generalized formula 1 by n by 1 plus cos n by minus 2 cos n by 2အဲ့မှာ n တန်ဖိုးတွေ1 2 3 4ကိုစားထည့်လိုက်တဲ့ခါမှာ B1 0 B2 တွေ minus 2 by B3 တွေ0 B4 တွေ0 B6 တွေ minus 2 by 3 by ဆိုတာဖြစ်လာမယ်အဲ့မှာရတဲ့ A0 တန်ဖိုးတွေ A1 တန်ဖိုးတွေ A2 တန်ဖိုးတွေ A3 တန်ဖိုးတွေ B1 B2 B3 B4 တန်ဖိုးတွေကိုနော်ဖြေဘူးကပုံစံဖြစ်တဲ့နော် Fourier series ပုံစံဖြစ်တဲ့ A0 အပေါင်း A1 cos h ပေါင်း B1 sin h အပေါင်း A2 cos 2h ပေါင်း B2 sin 2h ပေါင်း A3 cos 3h ပေါင်း B3 sin 3h အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ A0 တွေ A1 တွေ A2 တွေ B1 တွေ B2 တွေမှာအစားထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်လိုချင်တဲ့ Fourier series ကိုရမှာဖြစ်တယ်And then we continue to write down the equation so that the generalized format of the Fourier series is minus 2 by pi cos h plus 2 by pi cos 3h minus 2 by 5 pi cos 5h minus 2 by pi sin 2h minus 2 by 3 pi sin 6h. So that I give you the equation, so even symmetry and off symmetry, so that you can see this in this y-axis. So you can fold the two functions from the right side and the left side of the y-axis. So there will be this even symmetry. The even symmetry functions are only a0 and an value, so no bn value. And the off symmetry is also eigen, right? So you can see that the quadrant 1 value and the quadrant 3 value. When the quadrant 3 value is an inverse, and that you can fold with exactly fold with the quadrant 1 value, that will be the even symmetry. This is the off symmetry. So the off symmetry only bn value is present, no a0 and an value. The next one is the Fourier Bessel equation. So for the Fourier Bessel function, the generalized equation is f(x) equal to summation n1 to infinity cm gn lambda mn x. In this case, cm is equal to the r divided by r squared plus j square n plus 1 lambda mm. So integration 0 to L x fx jm lambda mn x dx. So those are generalized format of the Bessel Fourier Bessel equations. Hello. ခုနကတော့ပု္ပ္ပာကိုတွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်နောက်ဆုံးအဖြစ်ကဘာရမလဲဆိုတော့ minus 2 by cos h plus 2 by cos 3h minus 2 by 5 by cos 5h minus 2 by sin 2h and minus 2 by 3 by sin 6h ဆိုတဲ့ function ကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှာဆို even symmetry နဲ့ off symmetry ဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင် y axis မှာညာဘက်နဲ့ဘယ်ဘက်နှစ်ခုကိုအတူတူနော်ထပ်ချလိုက်လို့ရတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါ even symmetry ဖြစ်တယ် even symmetry ဖြစ်ခဲ့ပြီဆိုရင် a0 နဲ့ en တန်ဖိုးပဲရှိတယ် b တန်ဖိုးမရှိဘူးနောက်တစ်ခါကျတော့နော်ဒီ quadrant 1 2 3 4 ဆိုတဲ့ function ရှိနေတယ်အဲ့ quadrant 3မှာရှိတာကိုအပေါ်နော်လှန်လိုက်ပြီးတော့ quadrant 1မှာရှိတာ ਨੇ နော်အတူတူထပ်မလို့ရလိုက်တယ်ဆိုရင်နော်ညီလူညီမထပ်လိုက်လို့ရတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါဆိုရင် off symmetry လို့ခေါ်တယ်တော့ off symmetry ဖြစ်ခဲ့ပြီဆိုတော့ bn တန်ဖိုးတာရှိတယ် a0 နဲ့ an တန်ဖိုးတွေမရှိဘူးအဲ့တော့နောက်တစ်ခုထပ်ပြီးဖော်ပြမှာတော့ Fourier Bessel ညီမျှခြင်းဖြစ်တယ်ဒါ Fourier Bessel ညီမျှခြင်းရဲ့ပုံစံကိုဘယ်လိုရေးလို့ရလဲဆိုတော့ f(x) ညီမျှခြင်းဆိုတော့ summation n က1 to infinity ပေါင်းမဲ့ cm gm lambda mn h ဆိုတဲ့ညီမျှခြင်းနဲ့ရေးလို့ရတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆို cm ကဘာနဲ့ညီလဲဆိုတော့ r ကို r square အပေါင်းအမြောက် j square m plus 1 lambda mm integration 0 to L h f(x) jm lambda mn h dx အဲ့ဒါတွေကဘာလဲဆိုရင် Fourier Bessel ရဲ့ generalized ညီမျှခြင်းတွေဖြစ်ကြတယ် The next one is a linear mapping theory. So in this case, there are two domains. Z1, Z2, Z3 are in the domain Z domain. Those value in the Z1, Z2, Z3 can be mapped to the another omega domain. So in this case, Z1 is a map to the omega 1, Z2 mapped to omega 2, and Z3 is mapped to the omega 3. So the Z1, Z2, Z3 is a go to the omega 1, omega 2, omega 3. This is we call the linear mapping. Based on this phenomenon, we will solve the problem. The problem is given find the fixed point of the following the mapping. So A is omega equal to minus iz plus 4, B omega equal to z minus 1 square, and C omega equal to 5z minus 14 divided by z plus 5. So that we have to find out the fixed point. So the method means the equation substitute the omega in the place of the z.
So for the equations are omega equal to minus iz plus 4. So you substitute the z in the place of the omega. So that will be z equal to minus iz plus 4. So the z plus iz is 4. So the z multiply 1 plus I equal to 4. So z equal to 4 divided by 1 minus I. So both of the numerator and the denominator multiply with 1 minus I. So the z 4 multiplying 1 minus I divided by 1 minus I multiply 1 minus I. So therefore the 4 multiply 1 minus I divided by 1 plus square root of 1 minus 1 square. So that will be the 4. So the 4 by 2 1 minus I. So that will be the 2 minus 2i. So this is for the linear mapping equation. And similarly for the equation omega equal to z minus 1 square. So we substitute the z in the place of the omega. So that will be z equal to z minus 1 square. So therefore the z equal to z square minus 2z plus 1. So that will be the z square minus 3z plus 1 equal to 0. So this is we compare with the a square plus b plus c. This case c h value the minus b plus or minus square root of b square minus 4ac divided by 2a. So in the place of this this is a value is 1 because the z square has the factor is 1, and in the place of the b, so you can substitute minus 3 because the 3 got the factor minus 3. In the place of the c, so you can substitute 1 because of the factor is 1. So therefore the z equal to minus multiply minus 3 plus or minus square root of 3 square minus 4 multiply 1 multiply 1 divided by 2. So finally you got 3 plus or minus root 5 by 2. Now,တင်ပြမှာတော့ linear mapping ဖြစ်နေတယ်။ဒါ z1 z2 z3 ဆိုတဲ့နယ်တွေကနေပြီးတော့ omega 1 and omega 2 omega 3ကိုပြောင်းလဲသွားမယ်။အဲ့ဒါဆိုရင် linear mapping လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုအခြေခံပြီးတော့မှနော်ပု္ပ္ပစာကိုတွက်မယ်။ဒါပု္ပ္ပစာဘယ်လိုပေးထားဆိုရင် omega ညီမချင်း i minus iz အပေါင်း 4 နဲ့ omega ညီမချင်း z minus 1 နှစ်ထပ်အဲ့လိုပေးထားမယ်။အဲ့ဒီမှာဆိုရင် fixed point တွေကိုရှာမှာဖြစ်တယ်။ဒါဘယ်လိုရှာရမလဲဆိုရင် omega နေရာအဲ့ဒီ omega နေရာမှာ z ကိုအစားထိုးလိုက်မယ်။ omega ညီမချင်း minus iz အပေါင်း 4 အဲ့ဒီမှာဆိုရင် omega ကို z အစားထိုးလိုက်တဲ့အတွက် z ညီမချင်း minus iz အပေါင်း 4 ဆိုတာရလာတယ်။အဲ့တော့ z အပေါင်း iz က 4 နဲ့ညီတယ်။အဲ့တော့ z အမြောက်1 plus I ညီမချင်း 4 ဖြစ်တဲ့အတွက် z ညီမချင်း 4 divided by 1 plus I အဲ့ဒါကိုမှ1 minus I နဲ့1 minus I ကိုတော့ပိုင်းချင်တဲ့ပိုင်းဝေနှစ်ခုလုံးမြှောက်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်4အမြောက်1 minus I တော့ပိုင်းဝေကပိုင်းအဲ့ဒါပိုင်းဝေပါရှိရဲ့ပိုင်းချင်တော့1အပေါင်းတော့ square root of minus 1 square ဆိုရင်ရတော့ 4 ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့4 by 2 1 minus I ဆိုရင်2 minus 2i ဆိုရလာမှာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲ omega ညီမကြီး z minus 1 square နေရာမှာဆိုရင် omega နေရာမှာ z ကိုအစားထိုးလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် z ညီမကြီး z minus 1 square အဲ့ဒါဆိုရင် z ညီမကြီး z square minus 2z အပေါင်း1ဆိုရင် z square minus 3z အပေါင်း1 3မြအဲ့တော့ z ညီမကြီးအဲ့ဒါကို a square ပေါင်း b ပေါင်း c နဲ့စားထိုးလိုက်မယ်နော်တိုင်းရှင်လိုက်တော့ a က1နဲ့ညီနဲ့ b က minus 3နဲ့ညီနဲ့ c က1 z ညီမကြီး minus အမြောက် minus 3 plus or minus square root of 3 square minus 4 အမြောက် 1 အမြောက် 1 divided by 2 အမြောက် 1 ဖြစ်တဲ့အတွက်နော်2 3 plus or minus root 5 by 2 ဆိုတာရလာမှာဖြစ်တယ် and we will solve the problem given that omega equal to z minus I square so that in the place of this omega we substitute the z. Therefore, the z equal to z minus I square. So z equal to the z square minus 2z plus I square. So therefore, you got the I is a square root of minus 1. So I square is a minus 1. So the z equal to z square minus 2z minus 1. So the z square equal to the z square minus brackets 2i minus 1. The z minus 1 equal to 0. Therefore, the z equal to minus 2i minus 1 plus or minus square root of 2i minus 1 square minus 4 multiply 1. Multiply minus 1 divided by the 2 multiply 1. So 1 plus 2i minus square root of 4i plus 1 divided by 2. So this is the answer. And the next one is a linear mapping. The equation is a phi is a linear mapping. The problem is a phi linear mapping whose fixed point are from 1 plus I minus I to 1 minus I and a plus I. So in this case, originally z values are given. Z values are the 1 plus I and a minus I, and we have to find the mapping. The final omega values are the 1 minus I and a plus I. The generalized for the equation is z minus z divided by z minus z3 multiply with z2 minus z3 divided by z2 minus z1 equal to omega minus omega 1 divided by omega minus omega 3 multiply with the omega 2 minus omega 3 divided by omega 2 minus omega 1. So the z1 term is the one magnitude is 1.
Z2 magnitude is a plus I and Z3 magnitude is a minus I. Similarly, omega 1 magnitude is a 1, omega 2 magnitude is a minus I, and omega 3 magnitude is a plus I. Those are Z1, Z2, Z3, omega 1, omega 2, and omega 3 magnitudes are substituted in the equation. Z minus Z1 divided by Z minus Z3 multiplied with Z2 minus Z3 divided by Z2 minus Z1 equal to omega minus omega 1 divided by omega minus omega 3 multiplied with omega 2 minus omega 3 divided by omega 2 minus omega 1. So what you got is Z minus 1 divided by Z plus I equal. Multiply 1 minus minus I divided by 1 minus I minus 1 equal to omega minus 1 divided by omega minus I multiply with minus I divided by minus I minus 1. So then you have to cancel something, and then you can finally we got is that Z minus 1 divided by Z plus I multiplied 2I divided by I minus 1 equal to omega minus 1 divided by omega minus I multiplied with 2I divided by minus I minus 1. Then Z minus 1 divided by Z plus I multiplied with 1 divided by minus 1 minus I equal to omega minus 1 divided by omega minus I multiplied with 1 divided by minus 1 plus I. Then so Z minus 1 divided by Z plus I multiplied with 1 divided by 1 minus I equal to omega minus 1 divided by omega minus I multiplied with 1 divided by 1 plus I. Then finally omega Z minus omega minus I Z plus 1 divided by omega Z plus omega I minus I Z minus I equal to 1 minus I divided by 1 plus I. This is the required answer. Set B တွက်မှာဆိုတာညီမချင်းကပေးထားတယ် omega ညီမချင်း Z minus I square ဆိုတဲ့ညီမချင်းကိုပေးထားတယ်အဲ့ဒီကမှာ omega နေရာမှာ Z ကိုအစားထည့်လိုက်မယ်ထည့်လိုက်ဆိုရင် Z ညီမချင်း Z minus I the whole square ဆိုတာဆိုရင် Z ညီမချင်း Z square minus 2Z plus I the whole square ဆိုတော့ I is square to square root minus 1 therefore အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဗာရမယ်ဆိုရင် Z ညီမချင်း Z square minus 2Z minus 1ရမယ်အဲ့တော့ Z square minus 2I minus y အမြောက် Z အနှုတ်1က3မြဖြစ်တဲ့ဆိုရင် Z ညီမရဲ့အနှုတ်အမြောက် 2I minus 1 plus or minus square root of 2I minus 1 the whole square minus 4 multiply 1 multiply minus 1တခုလုံးမှာ2အမြောက်1နဲ့စားမယ်ဒါဆိုရင်1 plus 2I minus square root of 4I plus 1 divided by 2ဆိုတာရလာမယ်အခုကတော့ linear mapping ကိုရှာမယ် linear mapping မှာပဲ fixed point နေရဆိုရင် Z တန်ဖိုးတွေဖြစ်တဲ့1အပေါင်း I အနှုတ် I ကနေပြီးတော့ omega တန်ဖိုးတွေရှိတဲ့1အနှုတ် I အပေါင်း I ကိုနော်ကူးပြောင်းသွားမယ်အဲ့လိုကူးပြောင်းသွားဖို့အတွက်က linear mapping ကိုရှာမှာဖြစ်တယ်အဲ့ခါမှာဆိုရင် Z1 ဒီစာ1ဖြစ်တဲ့ Z2 ဒီအပေါင်း I ဖြစ်တဲ့ Z3 ဒီ minus အနှုတ် I ဖြစ်တဲ့omega 1ဒီ1ဖြစ်တဲ့ omega 2တန်ဖိုးဒီအနှုတ် I ဖြစ်တဲ့ omega 3တန်ဖိုးဒီအပေါင်း I ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ညီမချင်းရဲ့ရေဘူးပုံစံရေးတဲ့ခါမှာဆိုရင် Z အနှုတ် Z1 ပြီးတော့မှ Z အနှုတ်Z3 Z အနှုတ် Z1 ကို Z အနှုတ် Z3 နဲ့စားတာအဲ့ဒါဟိုမှာဘာနဲ့မြောက်မလဲဆိုရင် Z2 အနှုတ် Z1 ကို Z3 ကို Z2 အနှုတ် Z1 နဲ့စားတယ်မြောက်မယ်အဲ့ဒါညာဘက်မှာဘာနဲ့ညီမဲဆို omega အနှုတ် omega 1ကို omega အနှုတ် omega 3နဲ့စားရတယ်အဲ့ဒါဟိုမှာဘာနဲ့မြောက်မလဲဆိုရင် omega 2အနှုတ် omega 3အဲ့ဒါဟိုမှာဘာနဲ့စားမလဲဆို omega 2အနှုတ် omega 1နဲ့စားမယ်အဲ့ဒီကမှာ Z1 Z2 Z3 Z ဟော omega 1 omega 2 omega 3ဓာတ်မိုးတွေအစားထည့်လိုက် Z အနှုတ်1အဲ့ဒါဟိုမှာဘာနဲ့ဆိုရင် Z အပေါင်း I အမြောက် I အနှုတ် I ပြီးတော့ I အနှုတ်1အဲ့ဒါဘာနဲ့ညီမဲဆိုရင် omega အနှုတ်1အဲ့ဒါကို omega အနှုတ် I နဲ့စားမယ်အမြောက်အနှုတ် I အနှုတ် I အဲ့ဒါဟိုမှာအနှုတ် I အနှုတ်1နဲ့စားမယ်ဒါဆို Z အနှုတ်1ကို Z အပေါင်း I နဲ့စားတာအမြောက် 2I ကိုအနှုတ်1နဲ့စားတာဘာနဲ့ညီလဲဆိုရင် omega အနှုတ်1ကို omega အနှုတ် I နဲ့စားရမယ်အဲ့ဒါဟိုမှာ 2I အဲ့ဒါကိုအနှုတ် I အနှုတ်1နဲ့စားတာနဲ့ညှောက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင် Z အနှုတ်1ကို Z အပေါင်း1အမြောက်နော်အဲ့ပါအပေါ်က1အောက်ကအနှုတ်1အနှုတ် I အဲ့ဒါဗာနဲ့ညီနေဆိုရင် omega အနှုတ်1အဲ့ဒါကို omega အနှုတ် I နဲ့စားမယ်ပြီးတော့မှဗာနဲ့မြောက်မယ်ဆိုရင်အပေါ်က1အောက်ကအနှုတ်1အပေါင်း I အဲ့တော့နောက်ဆုံးတွက်လိုက်ဆိုရင် Z အနှုတ်1ကို Z အပေါင်း I အမြောက်1ကို1အနှုတ် I နဲ့စားတာဗာနဲ့ညီလဲဆိုရင် omega အနှုတ်1ကို omega အနှုတ် I နဲ့စားမယ်ပြီးတော့အဲ့ဒါကိုဗာနဲ့မြောက်မယ်ဆို1ကို1အပေါင်း I နဲ့စားတာလည်းမြောက်မယ်ဒါဆိုရင် omega Z အနှုတ် omega အနှုတ် I Z အပေါင်း1အဲ့ဒါကိုမှ omega Z အပေါင်း omega I အနှုတ် Z အနှုတ် I ကဗာနဲ့ညီနေဆိုရင်1မနအနှုတ် I ကို1အပေါင်း I နဲ့စားတာလည်းညီမယ်
we saw the problems. The problem given, determine the linear transform mapping. Z1 equal to 0, Z2 equal to 1, Z3 equal to infinity. On to omega 1 equal to I, omega 2 equal to minus 1, omega 3 equal to minus I, respectively. So in this case, Z1, Z2, Z3 magnitudes are they are transferred to the omega 1, omega 2, and omega 3's magnitude. And therefore, we write down the equation omega and minus omega 1 divided by omega minus omega 3 multiplied with omega 2 minus omega 3 divided by omega 2 minus omega 1. This is equal to the Z minus Z1 divided by Z minus Z3 multiplied with Z2 minus Z3 divided by Z3 2 minus Z1. In this case, omega 1, omega 2, omega 3 value are substitute. Z1, Z2, Z3 also substitute. And therefore, omega minus I divided by the omega minus I multiply minus 1 minus I divided by minus 1 minus I equal to Z minus 0 divided by Z minus infinity multiplied with 1 minus infinity divided by 1 minus 0. So in this case, infinity have to be 1 minus infinity, 1 minus Z minus infinity has to be removed. So therefore, the omega minus I divided by omega plus I multiplied with minus 1 plus I divided by minus 1 minus I is equal to the Z minus 0 divided by 1 minus 0. Therefore, omega minus I divided by omega plus I multiplied with 1 minus I divided by 1 plus I equal to Z. So we got omega minus I divided by omega plus I equal to 1 plus I divided by 1 minus I multiplied with Z. So therefore, the omega minus I plus omega plus I divided by omega minus I minus omega plus I is equal to Z plus I Z plus 1 minus I divided by Z plus I Z minus 1 minus I. Then we continue to solve this problem on the next PowerPoint. The both are beta that's about so linear transform mapping shame. Z1 domia Z2 1, Z3 infinity she a nebioma, omega 1 I, omega 2 minus 1 and omega 3 minus I, elo pite now map linear transform mapping shama pite. Boma swing Z1, Z2, Z3 she need I damboria swing omega 1, omega 2, omega 3 tapia kubia wale. Kubia wale linear transform Nina Jine, Jibo now blue yellow yard so omega minus omega 1. Omega minus omega 3 နဲ့စားမယ်ပြီးတော့ဗာနဲ့မြှောက်မယ်ဆို omega 2 minus omega 3ကို omega 2 minus omega 1နဲ့စားတာနဲ့မြှောက်မယ်အဲ့ဒါဗာနဲ့ညီမယ်ဆိုညာဘက်မှာ z minus z1 ကို z minus z3နဲ့စားမယ်အဲ့ဒါမှာဗာနဲ့မြှောက်မယ်ဆို z2 minus z3 ကို z2 minus z1နဲ့စားတာနဲ့မြှောက်မယ်အဲ့တော့ omega 1 omega 2 omega 3 တန်ဖိုးလေး z1 z2 z3 တန်ဖိုးလေးကိုညီမညီမအစားထည့်လိုက်ဒါဆို omega minus I အဲ့ဒါဥမာ omega minus I အမြောက် minus 1 minus I အဲ့ဒါဥမာ minus 1 minus I အဲ့ဒါဗာလဲညီမယ်ဆိုရင် z minus 0 divided by z minus infinity ပြီးတော့မှ 1 minus infinity divided by 1 minus 0 အဲ့တော့ 1 minus infinity နဲ့ z minus infinity ကိုဖယ်လိုက်တဲ့အခါမှာဗာရအောင်လဲဆိုတော့ညီမချင်းပယ်ဘက်မှာ omega minus I အမြောက် minus I အပေါင်း I ပြီးတော့မှဗာနဲ့စားမယ်ဆို omega အပေါင်း I အမြောက် minus 1 minus I အဲ့ဒါညာဘက်မှာရှိတဲ့ z minus 0 1 minus 0နဲ့စားတာနဲ့ညီမယ်ဒါဆိုရင် omega minus I အဲ့ဒါကို omega plus I နဲ့စားတာနဲ့ဗာနဲ့မြှောက်မယ်ဆိုရင် 1 minus I ကို 1 plus I နဲ့စားတာဗာနဲ့ညီနေဆိုရင်ညီမချင်းညာဘက်မှာရှိတဲ့ z နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါညီမချင်းကိုပြန်ရေးလိုက်ဆို omega minus I ကို omega plus I နဲ့စားတာဗာနဲ့ညီမယ်ဆိုရင်1 plus I ကို 1 minus I နဲ့စားမယ်ပြီးတော့ z နဲ့မြှောက်မယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် omega minus I about omega plus I အဲ့ဒါဥမာ omega minus I အနှုတ် omega about I အဲ့ဒါဗာနဲ့ညီနေဆိုရင် z about I z about 1 minus I အဲ့ဒါဥမာ z about I z အနှုတ် 1 minus I အဲ့လိုရမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကိုဆက်ပြီးရှင်းလင်းချက်ကိုနောက် PowerPoint မှာကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်